Aarit, soorlu una ajorpasinngitsoq. Unnummut tikilluaritsi tassa TikTokikkut, aammalu Facebookikkut, YouTubekkullu unnummut aallakaatitsiniarlunga aalajangersimavunga. Piffissaq, tassa taanna ajornarnerpaajussuaannartoq. Qanorooq naammassippat, sunalu sioqqullugu, tassa taanna pissanganartuaannartoq. Tamanguas tikilluaritsi, qujanaq malinnaarusukkassi. Unnummut telefonernik imatut paarerusukkukku, naammappat takutitassaqassaguma skærmikkut uani, Facebookikkut takutissavara, kisianni TikTokikkut taamaatiinnarlugu. Tassa tusarnaarujorusukkumma TikTokikkut, taava TikTokimi malinnaarujuinnassaatit. Imatut immaqa takutilaassavakka, skærmikka marluugamik, aana Facebookikkut ingerlaartoq, aana TikTokikkut ingerlaartoq. Una tamaat. Taamaammat nuannersortaa tassaniippoq unnummut TikTok uunga isigisinnaavara, aappaalu tassa aamma Facebooki taamaasisinnaallugu. Unnummut tikilluaritsi aallakaatitsinissannut, nipaa qanoq innersoq tusalaarusuppara. Ajunngilaq, assitaa qanoq ippa, immaqa nipitaa siullermik, nipaa ajunngippat, likerilaarsinnaagussi arlaannilluunniit kommentarerlusi iluassagaluaqaaq. Erni Lennert Sisimiuni peqataavoq, aamma Miki Sandgreen allappoq ajunngillat TikTokikkut. Facebookikkut peqataasut qanoq ippa, assitaa ajunngilaa, nipaa ajunngilaa. Qujanarujussuaq Ernilu Mikilu. Fari, qujanarujussuaq ajunngillat tamarmik tassa. Tupinnalaartua unnummut unaagami, nalinginnaasuunnginnami asseq assigiinngitsunut marlunnut ataatsikkut nassiussornissaa. Taamaammat aamma qiviarniarukku TikTokki, uunga qiviarniarukku aajuna isigisassara assiliivik, taava uanngaanniit aqussinnaallugu uunga ikkussinnaallugu. Sisimiunialu Maanuseq, torrak, uanga, uangaavunga, torraagamiluunniit taanna. Tassa unnummut tikilluaritsi aallakaatitsilaarnissannut, Facebookimi malinnaaffigisartagaat, sungiusimasaat tassa suminngaanniit malinnaanersusi, kommentarini allakkussiuk, taava takusinnaassavara, qanoq sineriammi malinnaatigisoqarnersoq, aamma arlaat apeqqutissaqarpat, kingusinnerusukkoqassaanga massakkut aperisinnaavusi. Taava unnummut aallakaatitsivikka arlaqaramik, soorlu oqartunga aappaani Facebooki, aappaani TikTokki. TikTokimi apeqqutsinik tigusinialeruma oqassaanga TikTokimi aperiniaritsi imaluunniit Facebookimi. Taamaasiorninnut aallaavigivoq skærmit soorlu takutikkikka marluugamik imaasioqattaarnianngikkuma arlaannik iliuuseqartariaqarama. Tassa torrassuaq takusinnaalerpara massakkut, aallakaatitsineq ingerlalersualuttuinnartoq. Miki Sandgreen Aasianniit peqataavoq TikTokikkut, Ludvig Hageusen Nuummi aamma peqataavoq Facebookikkut, Torben Svendsenillu Aalborgimiit. Qujanaqaaq massakkut unnuppallaartinnunga aamma aallakaatitsigama. Taamatut aallartisalaarninni neriuppunga ajorinngikkissi soorunami illeq arlallit isiginnaarniarunaraluarpaat, kisianni qujanarsuaq massakkut piffissaqarfigilaarassiuk aamma taamatut malinnaanissaq. Tassa Facebookimi apeqqut, kattorninnguaq tigissagukku aamma, uanga saqqummiukkusutakka. Ata Qavak Thyssen allappoq: Nuna suna namminiivikkami, namminiivittoqarsinnaanngilaq, naalagaaffinngorsinnaavugulli. Tassa ilumoortortalerujuuvoq taanna oqariartuut. Uanga atuinnartarpakka allat atulernikuusaat, taamaammat uani immaqa qanoq isumaqarneraniippallaartinngilara uanga unnummut oqaluusereerusutara. Kisianni TikTokimiittut malinnaasut, maugguuna qivialaarukkit. TikTokimi ilissi malinnaasuususi, aappaani Facebookikkut allannikuuara namminiilivinnissamut oqallinneq unnummut eqqartorniarlugu. Tassani inersuarmi Inatsisartuni qanoq partiit assigiinngitsut inissisimanerat uanga naliliinni unneqqaallunga taassavara uanga naliliinni qanoq inissisimanersut eqqartulaassagakkit. Taava Facebooki saaqqiallalaarussavara, tassa qujanarsuaq aajuku aamma malinnaasorpassuit. Ilulissaniit Hans Frederik Møller malinnaavoq. Kasuutta. Terkel Mathiassen nalunnguaq Nuummiit, aamma Kangerlussuarmiit Louis Jensen. Nuummiit uanga TikTokikkut malinnaavoq. Massakkut immaqa siulliutilaarukkit kattornannguaq saannginnerani Facebooki. TikTokimi qanorippa taamaattunik aallakaatitsilluni. Qanorippa, hej Christine. Qanorippa taamatut aallakaatitsinerup isikkua misilikkakku, sanimoortissinnaagaluarakku kisianni massakkut uunga qummut inissisimatippara ajunngilaq. Imaluunniit oqaluuserisassaq aamma ajorinngilisigit politikkilaarneq TikTokikkut. Ajoquteqanngilaq torrassuaq. Taava Facebook saaqqilaassavara, qujanarsuaq malinnaasorpassuit. Siunissami qularinngilara aamma qanillitissinnaassagikku ukua isigisakka. Taamaasillungalu TikTokki oqaluuteriarlugu Facebook oqaluunnagu kisianni tamassi oqaluullusi. Nå, ippassaanikkunni Inatsisartuni oqallisissiaq, oqallisissiaannaavoq, taanna sammivarput. Demokraatit oqallisissiaat. Tassami tusagassiortut maluginiarpakka ataasiaannarnatik, Naleqqami qaqinneqartut aporaaffittut inissittarlugit, massakkulli aporaaffittut inissiffiginagu namminiilivinnissamik immaqa naalagaaffinngornissamik oqallinnerit allaneeriarmata. Taanna ajunngilaq, imminerminik ajunngilaq. Qulequtaaniippoq, qanoq isumaqarfigineraat Inatsisartut, Naalakkersuisut, attaveqassanersut danskit naalakkersuisunut, isumaqatiginninniarnerillu aallartisassallugit. Taava imminermini isumaa ajorinngilara, paasilluarpara aamma, taperserpara taamatut Demokraatit qaqitsinerat. Uagut siusinnerusukkut peqataagaluarpugut taamatut ateqarpoq paragraf 21. Tassa namminersornermi inatsimmi paragraf 21 allaqqagami inuiaat kalaallit namminiilivinnissartik nammineq aalajangissavaat. Tassa imaappoq qallunaat oqartussaaveqanngivipput tassani. Taanna uagut kisiartaalluta pigaarput. Kisiannili suli inuiaat kalaallit naqissusernatigit inatsisitigut. Ajunngilaq. Ajornartorsiut ingerlaannaq takusaaq oqallisissiami uaniippoq. Siusinnerusukkut oqallisiginikuuarput. Naleqqami aamma qaqernikuuarput. Aammalu ujartornikuugaluarparput isummertinniarlugit partiit anginerit. Isummertitassaanngillat. Taanna nalugunanngilaq kiisa. Kisianni ajunngilaq eqqarsarluta misileqqinniartigu. Siusinnerusukkut tassa upernaaq oqallisissiami allami aamma taamatut peqarneq nipilimmi Siumumiit Kuno Fencker allannguutissatut siunnersuuteqaraluarami, tassa paragraf 21 aamma taannaqqissaaq atuutsinneqarnissaanik peqquniarlugit Naalakkersuisut siunnersuuteqarami allannguutissatut siunnersuut. Isumaqaraluaratta Siumut sinnerlugu kisianni takusinnaavarput tassa inuttaata tunuliaquteqarnani taamatut saqqummiukkaa Siumumiit. Ajunngilaq. Eqqumiitsuaa taamani tassaavoq Naleraq kisiartaavoq taaseqataasut allannguutissatut siunnersuummut. Kuno aamma nammineq akerlilerlugu taasivoq. Taava utoqqatsissut tusaqattaarpara soorunami utoqqatsissut. Tassami siunertaanik allannguisorujuummat taamaammat taaseqataasinnaanani nammineq siunnersuutimini. Eqqunngitsumik taamatut paasitissiinera, imaluunniit utoqqatsissuteqarniarsarinera, uanga annerusumik oqaaseqarfigisinnaanngilara, taaginnarsinnaavara isumaliutissiissummi allanneqarpoq. Kuno Fenckerip allannguutissatut siunnersuutaa amerlanerussuteqartut taassagaluarunikku peqqusinnaanngikkigut Naalakkersuisut taamaasiornissaannik. Tassa isumaqarpoq, taaseqataasimasinnaagaluarpoq, namminiilivinnissamut upperisaqaraluaruni. Kisianni tassa utoqqatsissutaat siunertaanik allannguissammat unitsiinnarpaat. Tassa imaappoq paragraf 21 periarfissaareernikuuvoq. Tassunga atatillugu soorunami ippassaq paragraf 21 aamma sammeqqilaarparput. Tassa Naalakkersuisut qallunaat attaviissaneraat qanoq isikkoqarsinnaanersoq suleqatigiinneq namminiilivinnissamut atatillugu. Tassani unneqqarillunga oqassaanga oqallisissiaannaammat Annerusumik naatsorsuuteqarfiginngilara. Allaat naatsorsuutigisimagaluarpara naalakkersuisooqatigiit namminiilivikkusuuttuusaartarmata asuli oqarluartaalaassasut imatut imatut imaaserusoqaagut. Taamaammat aamma oqaaseqaatissakka sioqqutsisumik suliareernikuullugit nassiuppakka imatut eqqarsarlunga ima uaniittarput Inuit Ataqatigiit, uaniittarput Siumut, Demokraatit uaniittarput, Atassut uaniittarput. Ippassarlu qiviarsimagussiuk malinnaasimagussi, maluginiagassaq pingaarneq tassaavoq allattorsimasakka sioqqutsisumik oqallinneq sioqqullugu tamavimmik eqquutsinneqarput. Inuit Ataqatigiit utoqqatsissutinik atugaqarlutik massakkut sooq namminiilivikkusunnginnerlutik assersuutigalugu ilinniartitaaneq qaffassaqqaarlugu, aningaasarsiorneq qaffassaqqaarlugu, inulerinertaa tassa socialinik ajornartorsiuineq meeqqanut tunngasut qaffassaqqaarlugit ila suna tamaviat alla suliareqqaarlugu oqaatiginagulu qanoq aatsaat ullut arlaanni namminiilivikkusullutik. Tassa imatut paasisariaqartillugu. Innuttaasut akornanni aamma isumaqartoqarami aatsaat taamaasiornikkut namminiilivittoqarsinnaasoq. Ataasiaannarnagali Inatsisartuni innersuuttaqattaarnikuuara qanoruna taanna namminersorneq, imaluunniit namminiilivinneq, imaluunniit naalagaaffinngorneq, qanoq taarusukkaluarneraanni, qanoruna taanna anguneqarsinnaasoq, taavalu aamma malittarisassaq qanoq nipeqarpat, qanoq inissisimappat. Tassani pingaartorujorujussuuvoq eqqarsaatigissallugu taamatut malinnaatilluta. Hov, apeqqutinik takkuttoornersoq takulaarlugu naamik, qujanartumik suli TikTokimi apeqquteqanngilaq. Nuanneq Facebookikkut taggeqillattaasusi, aamma takusinnaavara Kuno taggerneqartoq, torrassuaq. Malittarisassat nunarsuarmioqatitta isumaqatigiissutigisaat FN-imiittut. FN-imi isumaqatigiissut massakkut TikTokimiikkuit alakkartersinnaavat Naleqqap imaattua nittartagaa imaluunniit Facebookimut nuullutit malinnaavigisinnaavarma, taava takutilaassavakka, imatut skærmia avilaassavara takutillugulu qanoq iliornerlunga. Taava imaasiunga. Hov, aaginnaagaluaq aana. Aajuna tunngaviusoq. Tassa inuit pisinnaatitaaffiisa ataaniippoq una nalunaarusiaq. Tassa imaanngilaq qallunaat pisinnaatitaaffii innarlerlugit. Imaanngilaq inuiaat allat innarlerlugit pisinnaatitaaffiusoq naamik. 60-imili akuerisaasoq resolutionimik taaneqartartut 1514 aajuna. Ataani atuaraanni tuluttut atuffatilaassavassi TikTokimiittut aamma nalunnginniassavaat sunarpiaq allaqqanersoq. Immikkoortoq 3-mi imatut allaqqavoq: Inadequacy of political, economic, social, or educational preparedness should never serve as a pretext for delaying independence. Tassa imatut nutserlugu kalaallisut politikkikkut, aningaasarsiornikkut, inuiaqatigiilerinikkut, ilinniartitaanikkulluunniit piareersimannginneq kinguarsaatitut atorneqaqusaanngilaq namminiilivikkusukkaanni. Taamaasilluta ila malunnartorujuugami eqqumiiginarsinnaalluni soormiuna suli taanna namminiilivinngitsugut, sooruna suli naalagaaffinnguunngitsugut. Hov. Allappoq ataaseq Hans Lars Steenholdt Messengerikkut allakkama. Aammaluunniimmi ujarumaarpakka. Alakkassavakka. Qujanarsuaq, Hans Lars Steenholdt. Tassani allaqqasut. Naamik ila ilumut qaa tassa. Ullumikkut akeqanngitsut akeqalissappat. Immaqa taamatut aperisoq, TikTokimi saaqqaalaarukku. Tassa TikTokimi uullat allappoq ullumikkut akeqanngitsut akeqalissappat. Naamik. Pingaarneq uani immaqa taaneqarsinnaasoq naalagaaffinngornissamut tunngasoq. Amerlanerit eqqarsartarmik bloktilskudimik pisaratta namminiilivissinnaanngilagut. Taanna aningaasarsiorfigeqqaarlugu arlaatigut isertitaqaqqaarluta aatsaat taamaasiorsinnaavugut. Periarfissat arlaqarput tassunga atatillugu. Siulleq ullumikkut sipaarneq nalupput naalakkersuisooqatigiit. 18-imi aningaasaqarnermut naalakkersuisuullunga. Aningaasanik inatsisissaq siunnersuutinik arfinilinnik sanavunga tallimat itigartitaasut naalakkersuisooqatitsinnit, Siumukkut Nunatta Qitornaalu Atassullu. Tassungalu atatillugu tupinnaannartumik ukioq siulleq halv milliardimik sipaarsinnaallunga takutikkaluarpara. Tassa 500 millioninik atuisarpugut taamani suliluunniit iluamik misissornagit atuilluta qanoq oqassuunga pisariaqanngitsunik. Taassuma saniatigut massakkut aningaasaqarnermut pissutsit qiviaraanni 21-mi illit massakkumut sipaarniutaasussat kisinnikuuagut pisariaqavissussappat 2,2 milliardit, 3,8 milliardinit sipaarsinnaavagut. Tassa imaappoq 1,7 milliardit missaani amigaatigalugit tapeqarata namminiilivissinnaavugut kikkulluunniit suleqatiginagit, naalagaaffiulluta. Kisianni pissanganalaartunga tassunga atatillugu EU-mut aalisarnermut isumaqatigiissut paasissutissat pereerpagut Bruxellesimiilluta qulakkeerpara taakku paasissutissat pigigut aappassaat. Aamma 20-mi taamatut pivugut kisianni aamma aasaq. EU-mut isumaqatigiissummi ima inissisimagami ukiut 200 millioninit tunisarpaatigut pituttorlugit allaffissortitsillutik sumut atussanerigut. Ajunngilaq imminermini aningaasat atuiffissaat. Kisianni koruunimik tunigaangamitigut namminneq 8 kroninik pinnattarlutik. Tassa imaappoq 200 millioninik isertitaqarnata 1,6 milliard tungaanut ukiumut isertittarsinnaagaluarpagut taakku, aalisakkat tunniutiinnartanngikkaluarutsigit akeqanngingajammik. Soorunami qulakkeersinnaanngilarput. Soorunami. Tamanna qulakkeerneqarsinnaanngilaq sioqqutsisumik tassunga ingerlarianngikkaanni. Taamaammat ila qanoq oqassuunga. Tupinnalaartorujuugami aningaasat kisiisa eqqarsaatigigaanni tassani. Kisianni massakkut Facebookimut saaqqilaassaanga. Aamma eqqartoreernikuuarput Facebookikkoorluta. Nunat assigiinngitsut qanoq ingerlasarnerat. Uani TikTokimi malinnaasut takusinnaavaat, Tuvalu inissisimaffia. Tassa nummer 189-iupput ilaasortanngortut. Aningaasarsiorneralu uani takutilaarsinnaavarput, una Wikipedia nuiffigisooringa. Aajuku, aajuku immaqa country facts. United Nationsimi. Ahu aperivoq, taava EU-landimut nunarput ilaasortanngussava, naamik pisariaqanngivippoq. Massakkut, una aamma paasissutissanik amigartunik peqarpoq, utoqqatserpunga. Eqqaamanngikkikka sorleq atorneriga kingullermik. Immaqa CIA imaattua atorlugu iluarnerpaagunaraluarpoq. Nå. Aammaluunniit alanngaarsinnaagakkit amerlanerit. Tassa Tuvalumi, tassa nuna naalagaaffiusoq FN-imi ilaasortaasoq. Tassani inukittuarannguuvoq kingulleq kisitsisaatigisarput aammaluunniit nassaarinngitsooqattaarakkit. Nå, una tarrisilaarlugu taava. Nassaarinngitsooqattaarakkit takanani, ajuusaarutigaara Facebookikkut takutinniaraluarlugu sukutsitaaniinnersut. Kisianni Tuvalu 10.000-inernik innuttaasoqarpoq. Palau allaavoq 18.000-inik innuttaasulik. Tuvalu, qujanarujussuaq, tunisippunga suunerpoq. Diamantinik. TikTokikkormiut tunisittungaana. Naamik, aajukua, uummat, taavalu Rosa, qujanarujussuaq, Alfred, Uummammik nassiussisoq taavalu HP83 Rosamik nassiussisoq. Qujanarsuaq nassiussigatsi. Nassiussigassi. Nå, taava immaqa kisitsisitai taakku naammassiniarsarilaassavagut kisianni pingaarnertut una inissisimaffigivarput. FN-imi tapiissuteqarlutik nunat ilaasortaasut ikiuillutik ingerlatippaat. LDC-mik ateqarpoq least developed country ineriartornikuunngitsoq nuna. Uatsinni appasinnerujorujussuaq. Aamma ilaasortat nummer 193. Peqqinnissaqarfia ajuuissortoq. Nunap iluani angallanneq ajuuissortoq. Assigiinngitsorpassuarnik, qanoq oqassuunga. Assigiinngitsorpassuarnik, Facebookimi nuinnarpunga. Pasittalerlunga. Skål. Taava atuaqattaarakkinuku ukua kommentarit. Kommentarerpassuunuku takkussuuteriasaartut malinnaaffigisorikka imatut aamma. Nå, Ahu aamma Poul NATO-mummi ilaasortanngussava, naamik aamma pisariaqanngilaq kisianni, Raimari TikTokikkut akipallalaarlugu tukattorujummik nalunngilara ingerlalerlunga. Raimari, hvad skal mødet med Pape handle om? Jeg skal ikke mødes med Pape. Pape skulle have været med til FN-missionen, hvor jeg ligesom kunne have snakket med ham, fordi jeg skulle rejse med samme delegation. Men jeg kan se, at han på den seneste delegationsliste ikke er med. Så det er ikke et møde, jeg skulle til med ham. Nå. Taava uani pingaartutut immaqa tulliat tikissinnaasarput aningaasarsiorneq qimalaarutsigu. Aatsaat eqqartugarput namminiilivinnissaq. Sooq aningaasarsiorneq ilinniartitaaneq assigisaallu utoqqatsissutaarusaanngillat. Tassa nunasiaataanikuugatta. Allat tiguarnikuugamikku nunarput. Innuttaasugut danskinngortinnikuugamikkit tassa 53-imi. Uagut piumasarinngisatsinnik. Kalaallit avammut suaruteqarnikuunngillat oqarlugit qaaniaritsi. Hej William Napaatooq. Allat oqarnikuunngillat kalaallit oqarnikuunngillat qaaniaritsi nunarput piniarsiuk. Taamaammat FN-ip sorsuttarnerit killilersorniarlugit aalajangiussinikuuvoq ilaasortamillu nunasiaataanikuusut namminiilivinnissaanik ikiorneqassapput. Aamma nunasiaataasimanngikkaluarunilluunniit nunat nutaat soorlu 89 kingorna Sovjetunioni uppillarmat nunat nutaat arlallit pilersinneqaqqipput tiguagaanikut immaqa taava taallugilluunniit ullumikkumut suli piusut ilarpassui ingerlanerloriarlutik Siumuinnaq ingerlanikuupput, immaqa qaffakkiartoqqinnikuupput. Kisianni taakku ajornartorsiutigisaat tassaagamik aatsitassaateqarpianngillat, uuliaateqanngillat. Taamaallaat nunalerineq, taamaammallu imminnut unammisoriullutik. Uagut Issittormiusugut, uuliasiorneq ajorpugut, aatsitassarsiorneq ajorpugut, nunarput takannamik oqarfigiinnartarpagut. Taamaammat una utoqqatsissut, de mindre skal beskyttes mod de stærke, suu ilumoorluinnarpoq Raimari. Tassa illersugaavugut taamaasiorniarutta. Alloriarniarutta namminiilivikkusukkutta, tassa taanna isumaa illersuutissaa. Oqartoqaqusaanngilaq namminiilivissinnaanngilasi ukulu, ukulu, ukulu utoqqatsissutigalugit. Taava uteqqilaassavara. Inuit Ataqatigiit tamakku paasereernikuugaluarlugit aallaqqaataaniit uteqqippaat. Utoqqatsissutit arlaqartut taakkartorneqarput. Peter Mejungi, tikikkumaarpara Sermitsiaq apeqqutigineqartoruna, Facebookikkut. Tupinnartua uaniigunarpoq. Inuit Ataqatigiikkut namminiilivikkusunnginnertik nassuerutigigamikki ersarissorujorujorujussuarmik. Kalaaliorusunnatik, qallunaajorusullutik, ingerlarsornertik, aamma isertuutigunannginnamikku aamma massakkumut aajuna tusaqattaarnikuuarput. Kisianni soorunami, qujanarsuaq Qajuttar 83. Taamaammat tupigusuutiginngilara tassunga inississasut. Kisianni tupigusuutigisara tassaavoq utoqqatsissutaaqusaanngitsut Permiaq utoqqatsissutigigamikkit. Ila ersisaarinertut nipeqartillugu aatsaat imaattoqqaarluta, aatsaat imaattoqqaarluta. Taava ajunngilaq, eqqarsarpunga Tassa sungiusimasarput nalunngilarput taamaammat immaqa anisitaasugut naalakkersuisooqatigiinniit timitalersuiniaratta. Oqarluartaarutit qatsunnikuugatsigit. Aamma Naleqqamiit massakkumut naluneqarunanngilaq oqarluartaarmata toqqaannartorujorujorujussuarmik politikkertarnerput maanga killiffiusoq. Ilaasa nuannarivaat uanga allanngorniaruma inuttut ajunngilaq. Kisianni politikkikkut piffissaqanngivippunga oqarluartaaginnarnissannut namminiilivinnissamut tunngasumik. Taava pingaarnertut immaqa aamma tassunga tunngatillugu paasinnillunga oqarusuppunga. Inuit Ataqatigiit nikanarsaaginnarsinnaanngilakka. Tassa imatut paasisaqartillugu iluaqutaanngilaq annerusumik. Kisianni neriuppunga qinersisartuminnik salluliorunnaarlutik taava oqaannarsinnaasut aap qanoq namminiilivissanerluta naluarput. Suna aqqut atorneqassanersoq naluarput. Takorluugaqarsinnaanngilagut allatut ajornaqaaq kinguarsaasariaqarpugut immaqalumi namminiilivinnissarput ajalusoortillugu. Taamatut qineqqusaarpata ataasinnguamilluunniit uanga akerlilernavianngilakka. Ersisaaralutik piniarpata, saperlutik piniarpata uanga akuuffiginianngilanga. Akuuffigisartagaraali unaavoq. Namminiilivinniartuusaarlutik, kalaallinik illersuisuusaarlutik, kamattarlutik, eqqartorneqaqqunatik Facebookikkut, TikTokikkut oqaluttarput. Piviusut sukkutitaa ajoramik eqqartussallugit. Naleqqamiit politikkikkut oqariartuuteq ersarittorujuuvoq. Uanga oqariartuutikka ersarittorujuusarput. Ima ajornanngitsigisumik taasinnaavara. 18-imili sassarpunga nuliannguaralu. Nuliannguara qinigaanngilaq, uanga qinigaavunga. Taamani sassaratta pilersaarusiornikuulluta. Taanna pilersaarut ullumikkumut suli pingaarput. Imatut imaqartoq. Siullermik Inatsisartuni Naalakkersuisunilu aalajangerutta aap namminiilivikkusuppugut uagut. Taava innuttaasut taasiteqqaalaartigit. Tassa Atassutip aamma ilaariaraluarpaa una sapaatip akunnera kisianni ajunngilaq. Innuttaasut taasiteqqaalaartigit tikkuussisumik taasitsilluta. Tullia angerpata isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Isumaqatiginninniarnernik angusaqarfiuppat Inatsisartunut saqqummiunneqassaaq, Inatsisartut akuerippassuk innuttaasut taasinneqaqqissapput. Akuerineraat taanna isumaqatigiissutip inernera. Tallimaattullu Folketingimi taava akueriartorneqassaaq. Taakku ersarissorujummik kisiartaalluta Naleqqamiit saqqummiunnikuuagut aana suleriuseq atorneqartussaq. Nalunngilarput aamma Siumumiit ilarpassuit kopeeraat nammineq isumammisut nipeqartillugit taakkartunngivillugu Naleqqap kisiartaalluni taanna saqqummiutereeraa. Ilaasa aamma oqartarput, uanga suli tassani qinigaannginnama, uanga takunnginnakku arlaalluunniit. Ajunngilaq. Kisianni aana tupinnarnerpaaq. Taamaasioreernikuulluta. Siunertaa oqallinnerup ippassaq tassaagami qulaajarusullugu namminiilivikkusussagutta suna kingunerissaneraa. Inuit Ataqatigiit tassani qanillattorniarsarisorujussuullugu ila nalullugu qanoq ilisoqassanersoq taamaammat nangaallutik, suna tamaat nalullugu oqariartuutigisinnarlugu. Ajornartorsiutaa uaniikkami. Immaqa uanngaanniit aalajangertinnata namminiilivinniarpugut susoqarnavianngivippoq. Tullia Inuit Ataqatigiit aamma atortorujuugaat massakkut taakku Kattornannguaq aamma Siumukkut tikissavakka, eqqissivillusi qulakkeersinnaavara taanna Siumukkut Kattornannguaq tikissavakka. Inuit Ataqatigiit oqariartuutigeqattaaginnavippaat innuttaasut peqatigalugit. Innuttaasut qimannagit. Innuttaasut, ila innuttaasut, innuttaasut suliassaat suna tamaat. Sooq taava Inuit Ataqatigiinni qineqqusaarnikuuisi? Suna anguniarlugu ilissi taava qineqqusaarassi? Sooruna innuttaasut ukiut 44 namminersornerullutik oqartussaaleramik suli utaqqisut allaalluunniit oqarsinnaavugut ila ukiut 50 tungaanut Inuit Ataqatigiit namminiilivikkusunnikuullutik ilumoorami aallaqqaammut suli tikinneqanngitsut. Sooq suli innuttaasut aperiniarpisigit suniarnersut? Sooq? partiisi piua taava. Ila oqaluttuarisaaneq kingumut qivialaaraanni Inuit Ataqatigiit pilersinneqarpoq namminiilivinnissaq kinaassuseqarnissaq. Tanngassimaarutissat marlunnik uanga kiisami tapersikkannik. Immaqami aamma ataasiaannarnanga oqarfigitinnikuugama massakkut IA-jugallarmat. Taava ataaseq oqarfiginikuugaanga ai Piliillit politikkikkut malilernikuugakkit IA-vittut nipeqaravit. Immaqa IA-vittut pissuseqaravit. Imaluunniit IA politikkivia illit malersugaagakku. Naluara ilumoornersoq. Kisianni oqaannarsinnaavunga oqartoqarsinnaanngilaq IA IA-jugallarmat. Una aallaavigalugu aallaqqaammut taamatut isumaqarnikuullutik massakkut allamorujussuaq saannikuullutik suli Inuit Ataqatigiiupput. Ineriartornikuuvoq politikkia qallunaanut, immaqa qallunaarnik, qanoq taassanerpara, qallunaarniinnanngillat kisianni kalaaliuartutut kiisa inissillutik tanngassimaarutigisinnaanagu nuna inoqqaajunertik. Allanut ammaniarnermut, nunarput værtskoorniarnermut, namminiilivinnissaq pilliutigalugu, kinaassuseq pilliutigalugu, nuna inoqqaavilu pilliutigalugu. Tupinnartumik tassa tassaniikkatta. Uanga misigisakka tassaniipput. Inuit Ataqatigiiuguit, massakkut isiginnaartuuguit, Inatsisartuni ilaasortaaguit, tulliani ilumuunngippat oqaatigisakka, taava allatut oqariartuuteqaritsi oqaluttarfimmik. Tamatta takusinnaavarput Inuit Ataqatigiit sinnerlugit Marianne Pavesen saqqummiussaa aatsaat tusanngilarput. Nangaarsaaraluni suna tamaviat nalunarpugumik oqalulluni ila imaannaanngitsorunnik inissisimatitsillutik politikkerput. Immaqa politikkinngillat isummeqattaalaaginnarput iliuuseqarumanatik. Taava massakkut TikTokimiittut tikipallalaassavara. Reimer aperigami, tror du helt seriøst, at Grønland kan blive helt selvstændig inden for 2 år, hvis vi løsriver os fra Danmark? Der vil jeg hurtigt sige, jeg har aldrig udtrykt ønske om at løsrive mig fra Danmark. Løsrive er et negativt ladet ord, som danskere bruger for at gøre det mindre attraktivt og for at ligesom at binde os til Danmark. Det er derfor, de bliver ved med at snakke om kappebånd, vores specielle bånd, vores forhold. Hvis du voldtager en dame som en mand, så har du sgu også et helt specielt bånd. Det er sgu da ikke ensbetydende med, at det er noget, der er godt. Altså, det såkaldte rigsfællesskab, er der også nogen, der siger. Jeg vil sige det meget, meget, meget tydeligt. Grønland var en barnebrud, der blev taget, mens det var ungt i 1953. Blevet voldtaget flere gange sidenhen. Spiralskandalen, Thulefolket, da de blev flyttet. Ja, alt det der. Og stadigvæk snakker de om specielle bånd. Så det er ikke løsrivelse. Men vi kan blive selvstændige i år, hvis vi vil. Jeg ved godt, der ikke er særlig mange måneder tilbage af året. Det eneste upraktiske ved det, det er, at jeg vil gerne gøre det på en måde, så det er overskueligt for alle. Og det er derfor, jeg siger, at jeg vil have et års folkeoplysning om, hvad er konsekvensen af det her. Så alle forstår det. Når vi så er på den anden side, og vi har stemt om det, og det er sket, så går den næste opgave i gang. Hvordan vil vi så gøre tingene? Fordi så kan vi ikke længere bare med fingeren op et vist sted, sidde og vente på, at Danmark skal betjene os med alt muligt. Så det er derfor, den er sådan lidt derinde. Nå, okay. Men, og det er fint, fint. Reimer ajunngivippoq, det er fint nok, aperisarlugit ajunngivippoq. Tamakku apeqqutigineqartarmata. Taamaammat ajunngivippoq. Nå, taava Inuit Ataqatigiit tassani naatsorsuutigisattut naamiivik utoqqatsissutinik ulikkaarlutik namminiilivikkusunnatik inissisimapput. Taava Siumut. Siumumi ajornartorsiutigisarput uagut Naleqqamiit, ja, aamma partiit allat malugaara ingerlaannavik. Marlunnik oqaqarneq aamma tassani atugaasorujuugami. Siumumi piareersimarpalullutik, namminiilivikkusunnerarlutik oqariartuuteqarput. Immaqa siulliullugu taalaarukku taava Siumut sinnerlugu Namminiilivinnissamut naalakkersuisup akissutaa piffissaq kingullerpaaq atorlugu allanngorneqartoq allakkaluarmat piffissaasorinngikkaat piareersimanngivippugut suarsuppassuarnillu ilanngussuillutik namminiilivinnissaq kinguarsarlugu naalakkersuisut akissuteqaraluarput. Siumup siulittaasua Erik Jensen qaqigami allatorujussuaq oqaaseqarpoq naalakkersuisut sinnerlugit suli naamik oqanngilaq aap kisianni Jeremias oqarluartaarutit ullut arlaanni bla bla bla. Eqqaamanngilara massakkut qanoq oqallinnikuunersoq taakku tusartuaannaratsigit. Kisianni maluginiagara tullia tassani. Qanoq ataqatigiinngitsiginera Inuit Ataqatigiit naalakkersuisooqatigiit taavalu Siumup oqariartuutaa. Siumut oqarami naluneqanngitsutut naalagaaffinngorusuppugut. Naluneqanngitsuunngilaq oqarluartaarneruna. Saqqummiisorlu Kuno Fenckeri aamma nalunngivippaa nammineq aasaq ataatsimeersuaramik ajorsartitaarujorujorujussuartut namminiilivikkusuttut partiimi. Tassami allaat namminiilivikkusunngingaaramik Siumup borgmesteriutitaat Malik Berthelsen tusagassiorfitsinni nalunaarpoq. Ukua aaqqeqqaarlugit, uku, ila, Inuit Ataqatigiittut, maani, tassutikkutut, nipeqarluni, kinguarsaalluni. Naamerluinnaq, tuaviusaarineqassanngilaq una, imaattoqassanngilaq. Ila, Jeremias taamatut inissittut, piumanngilagumut nipillit. Okay? Eqqarsarlunga Sooruna taava Siumut taakku nalunngeriagut killiffiat. Imaam eqqaamanerlunngikkukku Erik ataasinnguamilluunniit ulapputeqarnani malimmik taperserneqarluni siulittaasunngorpoq 39-niugunarpoq qinerneqarpoq eqqaamalluanngikkaanni qassiunersoq 39-gunarpoq. Aki-Matilda uanga torrallaasorigaluarpara arlaleriarluni, oqarluaannarami naleqqatut nipeqarluni, namminiilivikkusunnissaq eqqartorlugu pivoq. Allaanerussutigilaaginnarpaa soorunami uatsitut inngilaq. Taanna erseqqissaassutigilaassagaa. Kisianni taanna 16-inik qinerneqarpoq. Taavalu Siumumi qinigaanerpaaq Kim Kielsen 13-iinnarnik qinerneqarluni. Ataasiaannarata tusaarnikuullutigu tassa taanna, aamma massakkut tusaamasarparput ila qinigaanerpaaq siulittaasunngorumaarpoq assigisaallu. Massakkumut taakku piviusunngortinneqanngitsut. Tassa imaappoq pingasoriaammik cirka amerlanerusut, sisamariaammik amerlanerusut, namminiilivikkusunnatik Siumut ataatsimeersuarnerni oqariartuuteqarput. Taava malugilerlugu Siumut gruppiani tassani ajorsarnikut namminiilivinnissamut taakkuusut oqalutsinneqarattaartut namminiilivinnissaq pillugu. Tassani unneqqarillunga oqassaanga pakatsigaarama. Qinersisartunik iluaqqusaarniaannarlutik marlunnik oqaqarnertik atorluaramikku. Siulittaasuat oqanngilaq namminiilivinniarpugut massakkut. Inersuarmiittoq oqariartuutigitit naleqqatut nipeqarluni piareersimavugut. Taavali oqaleriallartoq. Kisianni kunngeqarfimmi anisariaqanngilagut. Tusagassiorfitsigut aamma taanna saqqummernikoq. Sulluta taava namminiilivinniarsarissaagut. Sooruna naalagaaffinngorniassasugut kunngeqarfimmiit aniniarluta iliuuseqanngikkutta. Nalunngilara massakkut aamma soorlu sineriammiit taakkartorneqarput taanna kunngikkormioqartorujuusoq kalaalerpassuit tikissavara Naleqqamiit uagut oqariartuutiginikuusarput. Taamaammat massakkut uanga isummernera taanna eqqaamalaarisiuk kattornannguaq tusaassavarsi qanoq siunnersuuteqarnersugut, siunnerfeqarnersugut. Kisianni tassa Siumumi taamatut marlunnik oqaqarlutik akikinaaralutik nalunagu ilalerneqarnaviarnatik oqariartuuteqarput. Soorunami uanga Naleraq sinnerlugu oqaluttarfimmikkama atuffassivunga. Taanna oqalugiaatiga tamaat Inatsisartut nittartagaanni takusinnaavarsi. Allaammi immaqa uanngaanniit nassaaripallalaariarlugu kommentarinut ikkutissavara. Neriukkaluaqaanga. Nope. Demokraatini malinnaasut iluassaanerput aajuna. Qallunaat atuaniittuarmit, 110. Immikkoortoq 110 orninneqarsinnaavoq allagaatit aajukua. Inuit Ataqatigiinni oqaaseqaat takuneqarsinnaavoq, Siumumi oqaaseqaat takuneqarsinnaanngilaq, taanna kisianni videokkut takusinnaavarsi. Naleqqamiit oqaaseqaat aajuna kopiilaariarlugu kommentarinut ikkutissavara. Alakkarusukkussiuk. Naluara iluatsinnersoq, TikTokimi kopeerikku. Taava massakkut ilissinnut Facebookimiittunut ikkuppara. Nuannilarput una Aatigikkumaarpara una Katrine Lynge Frederiksen allataa. Taava. Siumukkut saqqummiussisoreermata uanga saqqummiussivunga. Taanna saqqummiussaq ersarissumik taasinnaavara. Soorlu aallaqqaammut taagiga. Nalunagu qanoq oqariartuuteqassanersut Inuit Ataqatigiit, Siumut, Demokraatit, Atassut allataavoq. Uanga tunginnit. Unneqqarillungalu taassavara. Atassut marlunnik oqaqarluni inissinneq ajortoq taanna pillugu nalunngereerpara. Namminiilivikkusunngikkaanni Atassut tatigisassaavoq tassaniittoq. Unneqqarittarput. Demokraatit aamma assigiiaartorujummik oqariartuuteqartarput. Allanngornikuunngillat taakku oqariartuutaat. Unneqqarillunga taanna taassavara. Kisiannili Siumut Inuit Ataqatigiillu. Tassa nunatsinni ajornartorsiutit annerpaamik marluk politikkikkut iliuuseqarnissamut namminiilivinnissamut. Uanga naliliininni taakkartorpara Geermiaat oqarluartaassapput. Geermiaat imaasissapput. Apersorneqarninnilu malugaara ajuallaassutigisaraat taamatut oqaraangama. Tupinnanngilaq qanormi qinngarnaq namminiilivikkusuttut namminiilivikkusunngitsullu qinersisartorusureerusuppagut. Tassa taanna oqariartuutaat. Ersisaarillutik kisiannilu aaqqiissutissaqaratik. Ukiut 50-it matuma siorna sumikkut aamma pilersinneqarput ila aalassatsitsineq assut ingerlanikuuvoq namminiilivikkusullutik inuit. Sumut killiffeqarpugut ullumikkut angaasussiat. Taama misissuineq ataasiaannaratik Inuit Ataqatigiit misilikkaluarpaat atornerloriaraluarlugu. Ajoraluartumik naqqinneqanngimmat uanga Siumumut apeqquteqarninniugunarpoq taavara. Tassa Inuit Ataqatigiinniit eqqartoramikku innuttaasunik misissuisoqarsimasoq innuttaasut namminiilivikkusunnersut. Inuit Ataqatigiillu naliliinera malillugu naaminngooq. Aningaasarsiornikkut innarlerneqassaguni nunatta ingerlanneqarnera taava naamik. Ajoraluartoq killiffik imaappoq. Salluliorluni, eqqunngitsumik paasissiilluni oqariartuuteqarpoq. Tunngavilersuutit marluk taasinnaavakka Siumumiit aamma ilalerneqartoq. Siulleq apeqqut qanoq ittorluunniit akissutaa aqunneqarsinnaavoq apeqqutigisaq aallaavigalugu. Tassanilu apeqqutigivaat namminiilivikkusuppit imaluunniit, imaluunniit naamik, namminiilivikkusuppit levestandardilu tassa inuuniarnerillu ajortisarlugu. Imaluunniit taava namminiilivikkusunngilatit. Ataqatigiitsinneqarsinnaanngillat taakku apeqqutit marluk. Kisianni ajunngilaq. Taava eqqunngitsoq aappaa oqarami amerlanerussutillu piumanngitsut. Ilumuunngilaq misissuinermi allaqqavoq qallunaat, qallunaanillu kingoqqisuusut annertuumillu attuumassuteqartut Danmarkimut taakkua kisimik Naameertut tassunga apeqqummut inuuniarnertik ajortisarusunnginnamikku. Kalaallit Danmarkimullu attuumassuteqarpiaratik inuusut nunatsinni tassa kalaallit, kalaaliviit immaqa taava oqaraanni akuusaagaluarluta arlalippassuit, taakku apeqqutaatinngiivippaat aningaasat. Misissuinermi taakku kisitsisit takuneqarsinnaapput, taamaammallu Inuit Ataqatigiit taamatut eqqunngitsumik Inatsisartut oqaluttarfianiit paasissiniarnerat tupingiusuutiguusorujorujussuuvoq. Raimari aperivoq TikTokikkut: Hvordan vil du definere en grønlænder, Pele? Taava massakkut Naleqqap nittartagaanukarsinnaagussi takuuk tassunga saapallalaassaanga pingaaruteqalaartorujuugami. Naleqqami suliarinikuusagutta ilarivaat, ilaat tassaavoq pisinnaatitaaffigut. Taavalu allat suliarisimasaat. Tassani uani takusinnaanngilarsi massakkut imaasilaarlugu. Aajuna. Nunanut allanut ministereqarfik Danmarkimi 2004-mili allakkiaat. Kina kalaaliunersoq tassani allaqqavoq. Ataani atuaraanni kingoqqisuuneq tassani aallaaviuvoq, nunap inoqqaavisa kinguaavilu tassani inissinneqarnikuupput. Allaat inatsit tunngaviusoq aallaqqaasiutaaniippoq, immaqa aamma taanna nassaarilaarukku. Aajuna. Tassa Facebookikkunngikkussi malinnaavigiuminaalaassaaq. Kisianni taanna aaqqikkumaarparput. Taava massakkut una takutilaassavara. Inatsit tunngaviusoq. Una. Qupperneq 51-iugama. Jeps. Tamatuma missaaniippoq. Aana. Kapitali XI inatsit tunngaviusussamut siunnersuut. Aallaqqaasiut. Inuiaat kalaallit eqqartulaarsinnaapput, taavalu ataatungaanut allaqqavoq, inuit tassaapput nunatta inoqqaavi. Piorsarsimassutsikkut, og så videre, så videre. Atuarneqarsinnaavoq taanna. Taannalu qiviaraanni assigisorujuuaa nunanut allanut naalakkersuisoqarfiup, taava ministereqarfiup Danmarkimiittup allagaarinikuusaa. Taamaammat uanga apeqqutaatinngilara qanoq oqaaseqarnersutit, det er ligegyldigt, hvilket sprog du taler, hvor du er født, det er, hvem du er efterkommer af. Oqaatsitit inunngorfiit apeqqutaanngillat, kingoqqisuuneq tassa aallaaviuvoq taanna. Ilaalu nalunngilara allaat inuttaamik ataasiaannarnermut aamma oqallisigisarnikuuvoq tassa, atia taanngikkaluarluni nalugunanngilarsi. Maani Nuummiittoqarpoq. Uanga oqartarpunga uanni kalaaliuneq. Taasinnguamilluunniit kalaaliunngilaq, angajoqqaavit tamarmik danskiummata. Kisianni aalisartuuvoq, piniartuuvoq, pikkorissorujorujuuvoq tamakkununnga, uanni pikkorinnerujorujorujuuvoq. Kisianni uani eqqartunngilagut misigissutsit suli. Kisianni attuumassuseqarneq tassani pineqarpoq. Peroriartornikuuvoq nunatsinni. Taama ila kalaaliusariaqarpoq. Kalaaliusinnaanngilaq suli. Aatsaat kinaassuserput uagut inissereerutsigu. Innuttaassuseqalernissamut sangujartulerutta. Kikkut ilutsinnut qaaqqusassanerlugit suullu piumasaqaataassanersut allaqqasalissapput. Taamaammat tassani pingaaruteqalaartorujuuvoq, qanoq oqassuunga. Qanoq isiginnittariaaseq aamma tassaniinnersoq. Kisianni sangoqqippunga, namminiilivinnissaq uterfigeqqilaassavara. Soorlu oqartunga, naatsorsuutigisattut naalakkersuisut namminiilivikkusunngillat. Suliarusunngivippaat. Kinguarsaanersuaq, kinguarsaanersuaq, kinguarsaanersuaq. Sooq taava namminiilivinnissamut naalakkersuisoqarpugut? Kiisa uunga sangorusulaalerpunga. Tassami pimoorussigaluaraanni ajornanngeqaaq. Takorluuisinnaanngikkaanni ajornaqaaq. Sapiissuseq eqqartoqattaarneqarpoq inersuarmi. Sapiissuseq atorneqartassanngilaq utoqqatsissutitut. Kinguninngualu siulittaasuata nammineq oqarluni sapiissuseqartariaqarpugut. Nå, ajunngilaq. Tassa Naleqqamiit tamassi nalugunanngilarsi taava suna innersuunneriga. Oqarpunga pingaarnertut naggasiutigisanni Inatsisartuni ingerlariaqqinnianngikkutta. Pimoorussinnaanngikkutsigu namminiilivinnissaq. Aamma taannarluinnaq oqaatigineqarpoq Siumumiit namminiilivissinnaatitaanerput annaassavarput. Sooq? Periutsit nunat tamalaaniittut taamaakkamik. Naassaanngitsumik piginngilarput. Taavalu imatut naggasiuvunga qupperneq 4-mi periarfissat tamaasa pigereerpagut atorneqarumanngitsunik. Periarfissaasut akerlilersorniarlugit namminiilinniarneq akerlilersorneqarpoq. Taamaasilluta namminiilivinnissatsinnut pisinnaatitaaffipput annaassavarput. Qulaanilu assersuut allaat tungaa. Naleqqamiit oqarluartaarnissaq naatsorsuutigilluinnarparput nunatsinni partiit anginerit immaqa imatut assersuusiorfigineqarsinnaasut. Asavakkit kisianni. Namminiilivikkusuppugut kisianni. Namminiilivinneq kisiannertaliik. Taavami namminiilivikkusunngillat. Ila tassa taanna tikinniarsarigaluaripput sooruna suli tassaniittugut. Nå, taava naammassigama apersorneqalaarpunga soorunami naammagineqanngilaq, Inuit Ataqatigiinni sualummik toortarneqarnerminnut, Siumukkut nalugunanngilaat, tamatigut piviusunik saqqummiussisartugut uagut taavalu isummeraangatta isummerneq ajortugut ajortisaariniarluta qanoq oqassuunga, ajuallatsitsiniarluta isummerneq ajorpugut. Kisianni politikkerput, allallu politikkiat, tassa aporaaffiup nalaa, tassaniittarpugut. Demokraatit saqqummiussipput. Tassani Nivi Olsen saqqummiussimmat. Naatsorsuutigisanni amerlanerit ingerlapput, ajunngilaq. Taanna imminermini ajunngilaq. Kisianni taava apeqqut Siumumi apeqqutigineqarami Demokraatit amerlaqqutaasinnaanersut taamaasillutik Naleraq soorunami Siumut Demokraatillu peqataappata taava taanna paragraf 21 pilersissagaluarpaat. Uanga eqqarsarlunga. Isumaqarlunga naalakkersuisooqataasut Inuit Ataqatigiikkullu. Isumaqarlunga Inuit Ataqatigiit Siumukkullu. Namminiilivinnissamut naalakkersuisuutitaqartut. Immaqaasiinukua suli issiaviit kissalaartut inoqartinniarlugit. Ila, ilisarnaraangamilluunniit taava tassani. Suliluunniit eqqarsaatikka naammassinngikkikka, ingerlaannavik Nivi Olsen oqarpoq. Sooruna aperivitigut uagut? Ilissi amerlanerussuteqarpusi? Uagut aporfiunngilagut. Demokraatit utaqqineqartariaqanngillat partiit anginerit marluk ilumut namminiilivikkusuppata. Allaat imersaatsigisumik torrattoriumik taava arlaleriarlutik Siumukkunniit soorlu Atassut tikkuartortaraat, uagut taamaasiorneq ajorpugut, nalunngilarput isumaqatiginani tassuuna. Atassut tikkuarneqartartoq aporfiunerarlugit namminiilivinnissamut. Kisianni oqarpoq Atassut, Demokraatit, Inatsisartuni ilaasortat tallimat. Naak Inatsisartuni ilaasortat sinneri 26-t ilumut partiit marluk anginerit namminiilivikkusuppata. Tassani torragummi ilaleraminga oqariartuutigisannik. Siumukkut Inuit Ataqatigiillu tusarneqqusaaginnarlutik Iluaqusaainnarlutik, pilersaaruteqaratik, iliuuseqarniarnatik, oqarluartaaginnarnerat nittarsaakkamiuk. Soorunami Atassutaavoq ajunngilaq. Taava Demokraatit sinnerlugit Jens Frederik Nielsen aamma naggasiimmat. Malunnarpoq suli tassaniilaartoq Siumukkut aperigaluarpai qanoq isumaqarnersoq siulittaasuummammi Jens Frederik Nielsen Demokraatini. Taava Jens Frederik oqarpoq inunngorpoq tusarnaarlugit Inuit Ataqatigiit Siumukkullu namminiilivinniarneraartut. Nammineq tassaniinnani toqqaannaq. Immaqa uanga imatut taarusuppakka, tusagassiortut nalilerpaat, Naleraq namminiilivikkusuppoq, Atassut piumanngilaq, Demokraatit arlaannik akornanni. Akornanniittoqarpat, namminiilivinniarputit, ikioqataaniarputit, imaluunniit ikioqataanianngilatit. Taamaammat namminiilivikkusunngillat annerusumik. Ajunngilaq, imminermini ajunngilaq, paasisinnaavakka. Kisianni taava tassani malunnarami Siumukkut itigarqittut. Taava uanga aperivara aamma Demokraatini siulittaasuusoq. Amerlanerussuteqartitsinngikkuniguku namminiilivissinnaanngitsut Inuit Ataqatigiit Siumukkullu. Aap, aap. Tassa taanna nammineq naammaqqutaaniarnani namminiilivinnissamut aalajangernissannut. Tassa tupinnartuaq tassani ilaa. Uanga malinnaagaangama tassami inuunerat tamangajaat, namminersornerulerluta oqartussaalernikuuvugut, namminersorluta oqartussaalernikuuvugut. Attenimi uanga ilaasortanngorpunga, eqqarsarlunga paasissutissaq saqqummiukkukku ingerlaannavik soorunami Inuit Ataqatigiit Siumukkullu oqassapput: Aa, torrak, taanna takunngitsoorpoq, atorniartigu naalagaaffinngorniarta Free Association atorlugu. Nope, naaperluinnaq. Piumanngillat. Taamaammat oqallinnermi erloqinartua. Kamaleraangata uanga inernilertarakkit angertuunngikkuit naameertuuguit. Soorunami. Namminiilivikkusuppit massakkut? Naa. Taava namminiilivikkusunngilatit. Oqaasertalersornerani Siumukkut ataatsimeersuarnermik atoreerpaat aporfissarpassuit sanaqqaarlugit namminiilivikkusupput. Siumullu oqaaseqartuat ulloq taanna Kuno Fencker. Taakkoqqissaanna taakkartorlugit aajuku utoqqatsissutit atorneqarsinnaanngitsut Siumut sinnerlugu oqalugiartoq. Marlunnik oqaqarnertut partii inissillugu. Inuit Ataqatigiit naatsorsuutigisatsitut piumanngitsut. Kisianni taava tikikkumasara ataaseq taavara. Kunngeqarfimmiinniaruit sooq taanna namminiilivinnissaq eqqartorpiuk? Naleqqamiit 18-imili siunnersuutigaarput Free Association atorlugu kunngeqarfimmiit aninissaq. Kisianni aamma oqaatigivarput islandimiut ilikkagaqarfigalugit iliuuseqarusulluta. Ilagiinni kunngeqarfik qullersaavoq. Ullumikkut biskoppilersuigaangata assigisaanillu Islandimi aamma kunngeqarfik takkuttarpoq. Danmarki kunngeqarfiata ataaniippoq ilagiit Islandimi. Suna ajorami maani nunatsinni taamaasigutta? Taanna ataqatigiinneq ilagiinniitinniartigu. Politikkimiitinnagu misigissutit tassanngaanniit peerlugit. Ila oqartarput upperisassarsiorneq politikkilu akuutinneqartassanngillat. Soormiuna taava kunngeqarfik suli paariniaannarlugu Siumukkut siunnerfeqarniarsarisut? Soormi aaqqiiniarsarigunik tamatsinnut iluarnerusumik? Skål. TikTokimi aperisoq Nukarlequt: Halløj, ukiut qassit makitaasut tikittoornissaminnut utaqqisaramik? Ukiut 3 illarlunilu. Uagut nassiutereernikuuvugut tamaviisa. Kvitterinngiutigaavut aamma tamaviisa. Taamaammat uagutsinniinngilaq tikinngitsoortoqarpat, allakkerivimmiippoq. Taanna aqussinnaanngivipparput uagut. Aamma killiffia sumiinnersoq Uagutsinniinngilaq aamma. Track and traceqarfiginnginnatsigit. Taanna ajuusaarneqaaq ilaa soorunami. Taava Ake Jensina TikTokimi tiguseqqilaarpunga. Peqqinnissaqarfik qanoq ilissanersoq namminiilivikkaluarutta ullumikkummi ingerlalluanngimmat. Nikinnavianngilaq, allanngortoqarnavianngilaq peqqinnissaqarfik namminiilivikkaluarutta, naalagaaffinngoraluarutta. Imalu paasillugu, inuit ilaat isumaqartaramik, suna tamaat ajornerulerluni inississasoq. Naamik, taakku ingerlatereerpugut ullumikkut. Kaaviiaartitagut nunatsinni inummut agguaqatigiissillugu 350.000 missaaniinnguatsiarput, kisitsisit kingulliit qiviakkakka aallaavigalugit. Ilissi tamassi 350.000-inik isertitaqartarpisi? Naamik. PNP-mut sanilliullugu taanna kaaviiaartitsisarneq, taama annertutigisumik uagut aningaasarsiorneq ajorpugut tamatta agguaqatigiissillugu nunatsinni. Taama soorunami taamatut isikkullit. Ila eqqarsaatigisassaq. Aappaatut nunat arlalippassuit uagutsinnit annikinnerarsuarmik kaaviiaartitaqarlutik naalagaaffiupput. Allaat Tuvalu 7.000 dollarsimik agguaqatigiissillugu inummut ukiumut 7.000 dollarsiugamma. Koruunit. Naa, dollarsiugunarput. PNP-mi taaneqartartoq inummut agguaqatigiissillugu 7.000-imiittoq. Ja, dollarsi, 7.000 dollarsi, uagut 50.000 dollars missaaniittoq. Taamaammat kaaviiaartitassagut aningaasat ujartornissaat soorunami suliassavarput, ullumi aamma suliassarivugut. Nikinnavianngilaq taannartaa. Kisianni ilarpassui iliuuseqarfigisinnaanngilagut Danmarkip kunngeqarfiani aниnngikkutta. Nå. Reimer, sender du live på din private Facebook-profil? Nej, jeg har en profil, der hedder Pele Broberg. Men hvad så med alle de danskere, der er sendt her for at arbejde i sundhedsvæsenet? Over halvdelen er fra DK. Jamen, det er det, der er hele problemet. Danmark har ikke nok læger. Danmark har ikke nok sygeplejersker. Det har ikke noget med, at man ikke kan lide læger eller danskere eller noget som helst at gøre. Det er fordi, vi selv har lavet en vedtagelse om, at vi kun vil bruge dansk autorisation, i stedet for at finde ud af, hvilke lande skal vi tage fra. Jeg var i USA for nylig, hvor de sagde, at de har over 100.000 læger. Der er rigtig mange, der nok godt kunne tænke sig at komme til Grønland, fordi vi giver højere løn end mange steder i USA. Det er en myte, at alle tjener millioner og atter millioner i USA som læger. Der er rigtig mange, der ikke tjener så mange penge. Og så spurgte de, om vi kunne finde 200 læger til Grønland, så jeg sagde, ud af 100.000, helt sikkert. Vi kan ovenikøbet kræve, at de lærer grønlandsk. Så det er ikke det, der er problemet. Problemet er vores indstilling. Vi kan ikke selv. Tassa taanna ilaatigut erloqinartua, inuit isumaliortaramik ullumikkut pissutsit aaqqeqqaartinnagit namminiilivissinnaanngitsugut. Kisiannilu puigortarlugu ullumi pissutsit tikinnikuuagut Danmarkip kunngeqarfianiitilluta. Siumukkut aammalumi Inuit Ataqatigiit siuttuutillugit. Siumut Naleraq Demokraatit imminnut qanillattorpat? Kuno Kleist aperivoq Facebookikkut. Apeqqutit sinneri tamarmik angumerisinnaanngilakka aamma TikTokimiittut ilarpassuit angumerisinnaanngilakka kisianni nuanneqaaq taakku 27 malinnaanerat taanna aamma qujanarsuaq Ane R. Ane R. Hackmann, qujanarsuaq aamma uummammik nassiussigavit følgilaarpakkit. Nå? Soorlu piumanngitsoq. Nå, kalassiffigilaarpara taanna. Oqaloqajuarpunga una qimattuulaarpara. Siumut Naleraq Demokraatit imminnut qanillattorpat? Naa, annerusumiunngitsoq. Pikkola. Malunnartumik Siumut Inuit Ataqatigiillu qinigaaffiit tullii arlallit aamma una naaniarsariniarpaanngooq malunnarput taakku marluk tassa Siumumut qinersineq IA-mut qinersinerussaaq killormullu. Tassa taakku suleqatiginninniarlutik aalajangiusimavaat. Kisianni ilissi apeqqutaavusi. Soorunami Naleraq ima angatigilissappat parti alla ataaseq ila qanoq iluaq suleqatigalugu Naalakkersuisut siulittaasuusoqartitsisinnaappat Sukkasoorujussuarmik makkua suliarineqassapput. Immaqaanngitsoq. Kisianni taama isumaqarpoq suleqatissagut akuerisariaqarpaat namminiilivinniartugut, naalagaaffinngorniartugut. Taannalu takusinnaanngilara massakkut pissasoq. Qinersisartut allannguitinnagit nikittoqarnavianngilaq. Siumut Inuit Ataqatigiinnut tullersortaarusunnerat ingerlarsorujussuussaaq. Qinersinerup tulliata kingorna allanngortoqassappat tassani aamma takussavarput qinersisaq qanoq aalajangiinersoq. Uanga naameereernianngilanga kikkut suleqatiginissaannut. Kisianni takusinnaavarput massakkut politikkianni ungasinnerpaasagut tassaapput Atassut. Tulliatut naamik. Jo. Namminiilivikkusunnginnerat ilutigalugu tassa isumaqatigiinnikuuvugut isumaqatigiinnata tassani. Inuit Ataqatigiittut iliornianngilagut, isumaqatigiissutiginngilarput una nipaarsaarluta qaangiinnassavarput, issiaviit kissalaartut, issiaviginiarnerlugit. Taamaasillutik Siumukkut suleqatiginikuuaat arlaleriarlutik uranimut tunngasut pillugu. Uanga taamaattuunngilanga. Taamaammat uanga takusinnaanngilara qanoq Atassut naalakkersuisooqatigiissaneripput. Oqarta uanga 15-inik tunuliaqutaqartunga Atassut ataasiinnaasoq, Atassut amerlaqqutaanaviannginnami namminiilivinnissamut. Immaqa taamatut assersuutigalugu. Tullia ilimanannginnerpaaq. Soorunami apeqqutaavoq kikkut qinigaassanersut. Tassa taanna uteqqilaarlara. Apeqqutaavoq kikkut qinigaassanersut. Kisianni uanga taanna aqussinnaannginnakku massakkullu taakaniittut siuttuusut, siulersuisuunerniittut, tamarmik qiviaraanni pissusaat Inuit Ataqatigiit tulliuvoq. Inuit Ataqatigiit Atassutillu namminiilivinnissamut politikkia assigiippasikkami uagut tungitsinnit. Nalunngilara allatut nammineq oqarluartaartartut. Kisianni piumassuseqannginnertik taavalu aporfilersuisarnertik namminiilivinnissamut assigiissutigivaat. Taamaammat Inuit Ataqatigiit nummer to-uvoq ilimanannginnerpaamik suleqatigiinnissaanut. Taava ullumi aperitikkami. Taava Demokraatit. Siumukkunnullu qaninnerullusi? Naamik. Siumukkut tulliupput tassani. Siumukkut ilimanannginnerpaapput suleqatiginissaat naatsorsuutigisinnaannginnatsigit suniarnersut. Tassami 18-imi naalakkersuisut siulittaasunngortippagut Siumukkut. Uagut amerlaqqutaavoq tassani. Suliaq siulleq ilaasortarput ataaseq aalisassallugu. Tullia isumaqatigiissutigisarput takissusai mittarfissuarnut peerlugu oqallisigilaassagipput suna pitsaanerpaassanersoq. Ingerlaannavik taakkartorpaat pilersaarutitik uagut qulaatiinnarluta. Tatiginassuseqanngivillutik taamatut inissillutik. Qinigaaffimmi uani massakkut siulittaasuusoq taamani Inuit Ataqatigiit uagut illuatungiliuttooqatigigallaratsigit Naleraq ornillugu Hans Enoksen oqaluttuareernikuuaa uppисitsiniaallutik siulittaasuminnik tatiginnginnermik taasitseqqulluta ikioqqusut. Tatiginnginnermik taasitsigatta soorunami iliuusaat ajoramik. Nammineq taamaasioqqusinnarluta illersorlugu partiimi sakkutuulluarluni inissippoq. Massakkut siulittaasuusoq. Taava massakkut qiviaraanni uagut naalakkersuisooqataagallaratta Inuit Ataqatigiillu. Siunertarput siammasissumik isumaqatigiissinnaaneq aallaavigalugu. Siumukkut soorunami aamma attavigivagut uanga naalakkersuisuugama. Soorunami suliassara assigiimmik pissallugit partiit. Oqaluussisarnerit partiimi gangimiippat naalakkersuisuarfimmiippat apeqqutaatinnagu ujartugaq sumi naapissinnaavugut. Ingerlaannavik maalaarutigineqarpoq naalakkersuisut siulittaasuanut partiip siuttuanut. Naleqqakkut imatut imatut oqalupput. Aa, nalunngilaat. Aamma nammineq taamaasiortarput. Takuarpummi qanoq taama nammineq taamaasiorlutik uagut taarserluta Siumumik iliuuseqartut. Taamaammat tatiginassusaat killeqartorujorujussuunera uatsinnit tassaniippoq. Demokraatimmi, Demokraatit taava qaninnerpaajuvagut. Ajoraluartumik tassa taanna akisinnaanngivisara. Demokraatit siunertaat suua? Namminiilivikkusunngillaat, namminiilivikkusuppaat. Ilaatigut namminiilivikkusuttarput, unnoqqaallunga tassa taanna taassavara, ajorineq ajorpaat. Kisianni piffissanngoraangat sumiittarpat? Naluvippara. Ilaatigut eqqarsartarpunga, soorlu Naleqqatut nipeqalaartut. Imaluunniit uunga Demokraatit nipeqartugut. Taava kisianni taamaasigaangat soorlu ippassaq oqallinnermi naamik amerlaqqutaaniarnatik paragraf 21. Soorlu taagiga uagut kisiartaalluta Naleqqami taaseqataavugut paragraf 21 atuutsinniaraluaratsigit Inatsisartuni peqqussallugit namminiilivinnissamut suliniuteqaqqullugit Naalakkersuisut. Siumukkut aamma akerliligaat. Aamma siunnersuuteqartup Siumumiit. Taamaammat naluara kisianni unneqqarillunga taassavara imaanngilaq misigigama taakku tatigisassaanngitsut. Aamma imaanngilaq qinersinerup tulliata kingorna suleqatigineqarsinnaanatik uagut isigikka naamerluinnaq. Kisianni politikkikkut suna anguniarneripput pingaaruteqarami assigiiffeqarnersuut assigiinngiffeqarnersuulluunniit. Uagut ilaatigut liberaliunerujorujusarpugut, tungujortukkormiuninngaanniit. Ilaatigullu aappalunnerusarluta Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Apeqqutaagami suna oqaluuserineripput. Kisianni tassa qinersisartut tulliani takutissavaat sorliit suleqatigissanersut. Taamaammat naamik Siumut Naleraq Demokraatit imminut qanillattorpat? Naa. Siumukkut qanillattunngaqinnillat, Inuit Ataqatigiit suleqatigivaat. Skål. Qujanarsuaq illillu Kunuk Kleist, tassa taanna Kunuk Kleist apeqqutigisaa akiniarsariga imaattumi. Utoqqatserpunga TikTokimut saalaariarlunga. Paragraf 21 hvad? Tassa paragraf 21 suunersoq apeqqutigigamiuk. Tassa paragraf 21 namminersornermi inatsit allaqqaami namminiilivinnissaq inuiaat kalaallit aalajangigassarivaat taavalu immikkoortut sisamaapput qanoq iliussanersugut. Tassa paragraf 21-mik aallartitsineq isumaqarpoq danskit kunngeqarfianniit aninissaq. Uanga isumanni Siumukkut anerusunngillat. Kisianni tassa taanna paragraf 21-avoq. Paragraf 20 kalaallit oqaasii pisortatigoortumik Kalaallit Nunaanni oqaasiussasut. Aamma tassa taanna 2010-mi Inuit Ataqatigiit atorumanagit allanngornikuusaat. Sprogpolitik, oqaatsinut politikki sanagamikku. Kisianni, ja, allanngornissaa uagut suliarivarput taanna soorunami. Skål! Ukorsinnguina immaqa nuannernerpaaq tassa maannakkut takutilaarukku una ingerlassorivarput. Pingaartutut taalaarusutara. Uannut pingaaruteqartorujorujorujo. Tassaavoq nuliannguara ullumikkut inuuissiorpoq. Isiginnaaruit asasannguara pilluangaarit. Aqagu neriuppunga silagissasut Nuuk aamma Sisimiut, taava maanga tikittussaagami imaallaat takoqqilaassavara. Qujanarsuaq pilluaqqusisunut. Taamatut unnummut uanga eqqarsarpunga tamaanga killikkallalaarniarlunga uanga oqaatigerusutannik namminiilivinnissamut tunngasut suarsuppassuarnik allanik peqarpugut. Kisianni ataatsikkoortinnagit. Massakkut periarfissilaarniarpassi. Tigusillattaagama TikTokimiit, aamma tigusillattaalaarpunga Facebookimiit, YouTubekkut aamma ingerlavoq. Taalaassavara uanga Facebookinni, Naleqqap Facebookiani, Naleqqallu YouTubeiani aallakaatitsivunga. Taavalu TikTokimi. TikTokimi profilinni marlunnik peqarpunga. How are you? Taavalu politikTokki. Naleraq, Pele Broberg Naleraq. Taanna Naleraq konto. Tamavissi følgersinnaagussiuk iluassagaluarpara delerlugulu. Tassa 1000-inik angusaqarniarsarivunga tassani. Tassanilu siunertaavoq Taanna politikkimut atornerorusullugu. Aamma tuluttut nunarsuarmioqatigut paasissanik perusuttorujorujorujuugamik politikkimi sumiinnersugut. Kingullermik Cataloniamiikkama qaaqqusaanikuullunga oqalugiartornissunut namminiilivinnissamut pillugu. Aperigakkit, allat aperinikuuisigit, oqarput aap. Inuit Ataqatigiit Siumukkullu qiviarsimagaluarpaat, politikkiat misissorsimagaluarpaat, tusatsiakkat aallaavigalugit nalunngisatik apersorlugit taakku sumiippat. Kisiannili qiviarluaramikkit, paasiniaavigilaaramikkit, namminiilivikkusunngitsutut nalileramikkit, Naleraq pimoorissisuutuaalluni inissisimasoq taanna tunngavilersuutigaa qaaqqusaaninnut. Inersuarmi Inatsisartuni aamma taareerpara taanna, uanga tassa taanna ajuusaarutiginerpaasara. Qanoq ilillunga uanga namminiilivinnissamut siuttunngorama. Sisamaannarnik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarluta. Sooruna partiit anginerit marluk siuttuunngitsut namminiilivinnissamut. Sooq taakku kinguarsaajuartut. Tassa taanna ajuusaarutiginerpaasara uanga. Taava. Apeqqutit siullermik Facebook. Arlaat apeqqutissaarpaa. Nalunngilara allattoqarnikuugaluartoq kisianni apeqqutit amerlanerit angumerisinnaannginnakkit aatsaannaq, ullumikkut immikkuullarissumik taamatut inissisimatilaarniarpassi. Facebookikkut aperinikuunngitsut arlaat piumappat pisinnaavoq. Imaluunniit ammaatilaarusuppara TikTokikkut, immaqa taanna ajornannginnerpaajuvoq. Peqataarusuttoqarpat massakkut peqataasinnaapput. Tassa oqaatsit atorlugit peqataarusuttoqarpat uani qinnuteqartoqarsinnaavoq TikTokikkut. Sooruna taamaasisunga, tassa ilaatigut inuit ilaat qanoq oqassaanga. Eqiagilaartaramikku immaqa taamatut taallugu allannissartik. Aana TikTokimut skærmia takutilaarpara, aamma Facebookikkut takusinnaaniassagassiuk. En anmodning aajuna. Aana Christina. Hallo, Christina. Hej. Hej. Ilaanni peqartorujuuvutit. Illit arlaannik apeqquteqarusuppit? Ja. Una siullertut apeqqutissara allakkaluarukku. Namminiilivikkutta soorlu salliutikkusunnarnermik kalaaliussusermut tunngasoq, taava suliassaq. Assut apeqqutigerusullugu qanoq taanna inississava? Torrak, qujanarujussuaq apeqqutigisarnut, mute-ilaarpakkit. Tassa Christina, una pingaaruteqartorujuuvoq eqqumaffigeqqussallugu. Taanna suliaq massakkut ingerlavoq. Inuit Ataqatigiinniit sualummik akerlerineqangaatsiaraluarpoq aamma Atassummiit. Kisianni massakkumut soorluna arlallit paasiartoraat aqqutissaq taannaasoq kinaassuserput inisseriarlugu taamaasilluta innuttaassuseqalernissaq tulliussinnaallugu taasinikkut. Kisianni unneqqarillunga taassavara uanga kissaatigisimagaluarpara taanna siulliuteqqaarneqassasoq qulakkeerniarlugu, aqagu naalagaaffinngoraluarutta nalussagatsigu kikkut kalaallisut innuttaassuseqassanersut. Naalagaaffik Kalaallit Nunaat kikkut innuttaarissavai aqagu namminiilivikkaluarutta. Imaanngilaq kinguarsaataassasoq. Suliarineqarsinnaavoq piffissap iluani, kisianni kinaassuserput tassani pingaartorujorujorujuuvoq. Taamaammat aamma piniarnermut allagartaqarnissamut, aalisarnermut allagartaqarnissamut, kulturitsinnut tunngasut aningaasarsiutit soorlu takornarialerinermi massakkut kalaaliviinngooq ujartorneqarput, autentiske grønlændere. Tassa taakku qallunaajunngitsut, qallunaanik kingoqqinngitsut, kisianni kinaassuseqartinneqarumanngitsut. Taamaammat ilumoorluinnarputit taanna pingaaruteqartorujorujorujuuvoq, sualummik namminiilivikkusunngippata partiit anginerit massakkut. Ja. Ja, paasinarpoq. Tassa taanna apeqqutigerusutara siullerpaaq. Kinaassuseq salliunneqarnissaa assut pingaartikkakku. Suu. Taamaasilluni aamma kalaaliussuseq, taanna siulliuguni avammut nunarsuarmioqatitsinnut kiinnarnissaq aamma taanna atorluagassaagami. Uanga isummannga. Aap, ilumoorluinnarputit. Raimariuna, akipallalaariga. Raimariuna allattoq, namminiilivikkutta, peqqissaasut USA-mi aamma tikissinnaasut, suliartorluni nunatsinni. Kisianni aamma namminiilivinngikkaluaruttaluunniit taamaasiorsinnaapput. Taava Raima aperi politiimmi, ja, tassa aporfiit inuit amerlanerit eqqarsaatigisaramik, eqqarsarneq ajoramik suna siulliutissavarput, namminiilivinniarpugut. Tullia, ukua suut tulleriiaassavagut. Oqaatigisinnaavara Raima apeqqutigisaramik politiimmi, arlalinnik nunaqarpoq politeeqanngitsunik. Kisianni Naleqqami ersarissummi taakku aamma periarfissat aaqqiivigernikuuagut pilersaarutitsinni. Tassani, ataatsimoortillugit takorloornikuugatsigu, Coast Guardimik taaneqartartut. Tassa sakkutuujunngikkaluarlutik sakkutuutut sulisut, nakkutilliisut. Tassa politiiusinnaapput, qatserisartuusinnaapput, annanniaasinnaapput, nakkutilliisinnaapput, aalisarnermut nakkutilliineq, piniarnermut nakkutilliineq, suna tamaviisa tassunga ilanngussinnaagatsigu. Kuiserpalaannguaq. Una, ja. Una, aamma pingaartitaq taanna sakkutooqarnermut imaatseriarivik. Una aamma, tulluartinngikkiga ila kalaallit taama ikitsigalugu tamatta sakkutuujusinnaanngilaq. Taanna kalaallit tulluartinngissuataartarukku uanga isummannga. Suu. Tassa taamaappoq. Christina, aniseqqilaarpakkit ukua taava imaattulaarniarlugit. Ila, tusaqqiliuk? Illillunnguaq. Bye bye. Bye. Taava, TikTokki qimaallalaariarlugu. Massakkut Facebookimi apeqqutit suakka. Aqqalu Hukki, allakkami. Naalakkersuisooqatigiit tatiginarpat? Naa. Tatiginninnermik taasitsinikuuvugut naalakkersuisut ikkunneqarmata. Demokraatini ersarissumik oqariartuutigaat naalakkersuisut siulittaasuat tassaasut tatiginngisaat. Uagut malugisarput tassaagami suliat suut tamarmik kinguarsaqqillugit aasiit, inissimmata uagut tatiginninnermik taasitsilluta. Utaqqilaarit Raimari, jeg kan ikke blive ved med at svare kun dig. Der er lige nogle andre. Det er en detaildebat, du har gang i lige nu. Jeg forstår godt det, du siger. Kystvagt er slet ikke det samme som politiet. Jeg siger ikke, at det er den samme kystvagt, som andre vi skal have. Jeg har sagt, vi har en plan for noget af det der, hvor man ligesom kan gøre, ligesom andre steder, og lave noget, der passer til os. Det er mere det, vi siger. Det er ikke om, fordi vi skal ind i den enkelte detalje lige nu. Der var Aron Christiansen aperivoq, aatsaat eqqaasat Cataloniami maluginiagaqartut taakkutuaappat, soorlu USA, Frankrig, England, Dubai. Naa, tassa arlallit nunat aamma USA-miilluta tassani, apeqqutigineqarpoq qaquguuna namminiilivinniarpisi. Suleqatigerusuppatsigit. Tassami utaqqiinnartut amerlaqaat suleqatigerusulluta ullumikkut Danmark suleqatigivaat. Taava Sivarti aperivoq. Suliffeqarfissuit angisuut siuttutta suleqatigiissimassavaat taamaammat allanngutsaaliupput, liupput. Tassa ajoraluartumik taanna tassaniikkami. Knud Kleist allaqqippoq suliassaq isaapparsi. Qanoruna akkorissuseq inummiit inummut apeqqutaaginnarpoq. Lars Moritz, namminiilivinnissamut siunertarsi, nunanit kisiat, aatsiassaqarnermut inatsit sukatertariaqanngila, aalisarnermut inatsit. Aamma aalisarnermut inatsimmi suliassaqarpugut, aamma aatsitassanut inatsimmi. Naalagaaffinngorusulluta nå, naalagaaffinngoraluarutta Pituffik pillugu Danmarkip iluanaarutai nunatsinni tuttalissagaluarpat. Naa toqqaannartumiunngitsoq, kisianni imatut toqqaannartigisumik taasinnaavara. USA nunanut allanut neqerooruteqartarpoq. Atortussaanik, tapiissutissanik assigiinngitsunik tunisarlugit sakkussat tungaatigut, ineriartornermut tunngasunik, taava ullumikkut eqqartorneqartartoq, Israel qiviassagaanni Israel ukiumut 4 milliard dollarsinik tapiissusinik tunisarpaat. Akuerisiillugu. Immikkuullarissunut aamma annerusumik tunisarlugu. Taamaammat Pituffimmut tunngatillugu qularnanngivippoq suleqatigilluarsinnaassagigut Amerikamiut. Kisianni uagut suniarnersut tassani apeqqutaasorujuulluni. Skål. Taava kingulleq Facebookimi, taava TikTokimi saaqqilaassaanga. Aron Christiansen allappoq: Nunaqavissuusugut misileerusunnartaraluarpoq turistilerineq kisianni unammilligassarput nunaqavissuunngutta assersuut. Tasiilami turistilerisut aasakkut ulapaartut ukiassaleraangat angerlartarput nunaminnut ukiumut inuussutissaminni sinneqangaatsiarlutik angerlartarput. Periarfissami misileerusukkaluarpunga kisianni unammilligassaannginnami turistilerisut maani. Tassa taanna kinaassuseq aatsaat Kristinap eqqartugaa tassaniikkami assut. Kalaallit salliutillugit periarfissaqaraluarpoq. Immaqa uani takutitseqqilaassaanga Facebookikkut. Nassaalaarlugu. Yes. Kingullermik skærmia ikikkakku nassaareqqaarnagu taanna takutikkusutara. Massakkut apeqqutigisaanut Aron Christiansen takutilaassavara. Naamik, unaanngilaq. Nope. Soorlu nuinngitsoq. Ajunngilaq, imaasissaanga. Taava una millisilaarlugu. Nå, qullarteqqammerpoq, aatsaat. Paatsiveeruppaa imaattoq. Aatsaat. Fanen, aana, kiisami. Godt. Aana, FN-imi, World Tourism Organization, Recommendations on the Sustainable Development of Indigenous Tourism. Tassa nunaqavissut, nunap inoqqaavisa kingoqqisuusut, takornarialerinermut pilersaarusiorneranni piumasaqaatit imaappoq, pilersaarusiorneq pillugu innersuussat. Uani ilisarnartorparparparujussuit allaqqapput. Innersuussutaannilu aamma pingaartorujussuusoq allaqqatippaat nunaqavissut taakkuussasut sullinneqartut, inissinneqartut, pingaartinneqartut takornarialerisuuniaraanni nunap avataaniit. Tassa ima paasisaqartillugu assersuutitut. Danskit qanorsuarluunniit nunatsinnut suliffeqarfinnut pilersitserusukkaluarpata nammineq pigisinnaanngilaat, kalaallit piginneqataasariaqarput, aqutseqataasariaqarput, aningaasanik pissarsiaqaqataasariaqarput. Sooq taanna pingaaruteqarpa? Pingaaruteqarpoq aallaavigigamiuk nunap inoqqaavisa nunaat aningaasarsiorfiginiarlugu suliniarpata. Taava aamma taakku pissarsiaqartariaqaramik inuit allat aningaasarsiortiinnarnagit. Ullumikkut takornarialerineq taamaasivoq. Taamaammat tupinnalaartorujorujuup akuersaarneqarnikuunera massakkumut kalaallit salliutinnagit qallunaat suliffinnik pilersitsisarlutik nunatsinni taakku aningaasarsioriartortarnerat una assersuut aatsaannguaq Aaronni taasaa. Isumaqatigaakka. Kuno ilaagunarmat Kristiap aalateriffigigaa. Taava TikTokimut saaqqilaassaanga. TikTokimi O.T. Brandt allappoq: Namminiilivikkutta suna aningaasaq atussuarput? Danske kroner atorunnaarpat? Atorunnaarsinnaavoq imaluunniit atuinnarsinnaavarput. Taakku isumaqatigalugit taanna suliaassaaq. Kisianni ilumoortortalerujummik apeqquteqarputit. Suna atorusuppara? Nammineq aningaasaatitsineq sanassaagut. Imaluunniit nunat allat isumaqatigiissuteqarfigissavagut taakku aningaasaataat atussagigut. Taanna uanga aalajangerfigereerusunngilara una ilutigalugu siornaakkunnili liverlunga taasititsinikuugama, qanormaa. Eqqaamanngilakka. Atinik nuannersunik marlunnik taasititsigatta sorleq orniginartinnerugaat uagut aningaasaatitsinnik sanagaluarutta inissinnissaat. Taava tullia 1985 Lilianili akornanni atuarfimmut tunngasuuvoq, sooruna atuarfiliorusunngitsut Maniitsumi. Kommunimut immaqa tunngalaarpoq, malinnaavigivallaanngilara taannartaa. Taavalu unneqqarillunga massakkut tamavissi malinnaasunut. Kommunimi politikkimiitillugu sualummillu Qeqqata Kommuniani nuliannguara taakani suligami akuleruffigivallarusunngilara. Allanik peqarpugut Naleqqami tassani politikkertut. Hans Enoksen Qeqqata Kommuniani ilaasortaavoq, aamma tassani ullumi oqallinnermi peqataavoq, allanillu aamma ilaasortaateqarpugut Steffen Johansenikkut aamma, Abelikkut aamma Enoksenikkut. Tassa Sisimiuni Qeqqata Kommuniani, Sisimiuniinnaanngitsoq, Qeqqata Kommuniani, Karl Lyberthilu. Qeqqata Kommuniani politikereqarpugut Naleqqami, taakku oqaaseqartinnerusuppakka tassunga tunngatillugu. Neriuppunga paasisinnaassagit sualummik nuliannguara uanga tassaniitillugu toqqaannaq akuuffigerusunnginnakku taanna, aamma neriorsornikuuara Sisimiut nuukkagut lokalpolitikki annerusumik uanga pulaffigissanagu. Tassa nuliannguara suliartornikuuvoq Sisimiunut, Qeqqata Kommuniani suliartorluni, uanga Inatsisartuuvunga, taamatut inissisimatikkallarparput. Taava, skål. Qajuttaq 83 qujanarujussuaq, pikkorittukassaassutimmiuna. Qujanarujussuaq. Kuno Kleist allappoq: Isumaqarpunga Naleraq ineriartussappat sinerissami inuusuttanik nutaqqanik immikkoortortaqarfiliortariaqassasut, Siumut IA-kkullu tatigineerutilereernikuupput. Unneqqaallunga taassavara piumasoqarpoq, nalunngilara aamma massakkut Hans Peter Kleemann Naleqqami, qujanaq Christian Johansen. Talaartit, talaartit, qujanaq Christian Johansen. Taasissutigigatsigit qanoq ateqassanersut aningaasaateqalissagaluarutta, talaartit, amerlanerit taanikuugamikku. Qujanarsuaq eqqaasikkamma taassuminnga. Torrak. Talaartit. Hans Peter Kleemann, oqaatigisaatut IA IA-jungallarmat. Kisianni taanna uanga kililaalaariga oqarlungalu suli IA IA-juvoq. Kisianni politikkiami muminnikuunera naak allassimasuutikkaluarlugu suli namminiilivikkusullutik assigisaallu ila. Taamaammat una paasinnaanngilara sooq tassaniikkunnaarnersoq. Kisianni Hans Peter Kleemann suliaqarpoq, piffissami tulliuttumi qularinngivippara aamma saqqummiissapput aamma inuusuttunut tunngasunik nalunngilara suliaqartut. Neriorsuillaarnanga, saqqummiivallaarnanga taamatut oqaaseqalaarpunga, aamma taalaassavara Facebookikkut suliaqarpugut, matoqqasumik, taaginnassuara matoqqasoq, Naleqqap ilaasortaanut, tassa akiliisut tapersersortaannaanngitsut kisianni immikkoortortaqarfinnut ilaasortaasunut, Facebookimut allaanerulaamik saqqummiiffigineqartarsinnaasumik suliaqarpugut. Taamaasilluta siunertaalluni uagut oqaatigisat ilunguissorami sineriammi piumasut malunnartut amerlatsinnikuunerat piffissaqarfigisinnaannginnatsigit tamavimmik aqqusaarnissaat, taamaammat ujartorparput qanoq eqaannerpaamik immersuisinnaassalluta politikkimi qanoq qineqqusaalernissamut tunngasut assigisaallu. Aammalu politikki. Minnerunngitsumik sineriammiit uagutsinnut ilaasortaasut immikkoortortaqarfiit aqqutigalugit, siulittaasut aqqutigalugit, ataatsimeersuarneq aqqutigalugu aamma qanoq inissittassanersut. Skål. Werner Mikiassen. Skål, nuannavittarpoq. Qungujunnaqalunilu. Kisianni nuanneqaaq Christian eqqaamagakku taanna talaarnitit. Marluugaluarpummi ila, aappaamaa suna. Green. Qanormaa? Nå, ja, eqqaamanngilara aappaa. Imaassinnaavoq aamma Christian Johansenip eqqaasinnaassagaa. En, to, tre. Hurra, hurra, hurra. Arne Broberg allappoq. Ataatsimiikkaangassi. 2 minut, 1 minut periarfissaavoq aperilaarpakkit Kim K. Suanniartitsillarami eqqartuussisuserisoq sulitikkamiuk nunamut matuungai paasinikuuisigit isertortussaanngilaq. Kingunera naamik, revisionimiinngilanga uanga eqqaamanngilara qanoq inissiffigineraat. Kisianni imatut aamma inissisimagami, naalakkersuisuujunnaaruit inatsimmik unioqqutitsinertut unnerluunneqanngikkuit taava suna tamaat kivisarpoq. Taamaammat naluara qanoq taanna kinguneqarnikuunersoq. Aqqalu Huk allappoq: Inuiaqatigiiusugut marloqiusamut aveqqavugut malugiinniakkanni malinnaasarninnilu illimmi qanoq isumaqarpit? Qujanaq apeqqummi torrattorujuuvoq. Aaron Aqqa Tilalilaali, Tasiilami Naleraq inuusuttai aallartikkusunnaq. Torrak immikkoortortaqarfik attavigisinnaavarsi imaluunniit allaffik attavigisinnaavarsi aallartisarniarlugu. Allaffimmi normua ima 34 50 00 sianerfigalugu Naleqqamut nuutsikkumallutit. Taava isumagissavaat attaviit assigisaallunillu. Torrassuaq. Aqqalu taanna unneqqaallunga taassavara imatut misigivunga qallunaat namminiilivikkusunngillat. Soorunami. Qallunaatut perorsakkat misigisut ajattorneqarlutik namminiilivinnissaq eqqartorneqartillugu kalaallit oqaasiinik sapigaqaraangamik soorlu aaja, piumanngillat annaassagamikku una immikkuullarittutut inissisimaneq qallunaatut oqaaseqarluni nunatsinni ingerlasinnaaneq. Taava namminiilivikkusuttunik, namminiilivikkusuttunik pimoorussisunik peqarpoq arlalippassuarnik. Ilarpassuit Naleqqamik taasisarput, ilarpassuit Inuit Ataqatigiinni, ilarpassuit Demokraatini, ilarpassuit Siumumi, kisianni immaqa annertunerpaartai Naleqqami. Sooq taamatut oqarpunga, qammartittaramik qinersisoqalertillugu, IAK-kut aamma namminiilivikkusupput, uagut taava qiniinnartigut, uagut suliarissavarput, ila taakku tusarnikuuvugut. Taava tulliit marluk assigiinngitsuupput. Siulleq qatsussingaarami politikkimi pissutsinik, politikerit neriorsuisut timitalersuisinnaanatik imaluunniit timitalersuerusunnatik, qineqqusaarniaannarlutik, qinerneqaraangamik inuit allat sussa. Taakku aamma qatsussisartut inuit nalunngilakka. Uanni qinersisoq ataaseq oqarnikuuvoq illiunngitsuuguit, taamaaginnarsimanngitsuuguit, qinerseqqinnavianngikkaluarpunga uanga. Inuusuttuuvoq utoqqarsuunngitsoq. Qatsussingaarami politikkimi. Allannguerusunngissuseq qatsutingaaramikku. Taavalu kingulleq qunusut. Taava taalaaginnarpara imaanngitsoq ajortumik qunusut. Kisianni ernumasut ersisaarneqarnikuugamik inuunertik tamaat namminiilivikkussi suna tamaat unissaaq. Namminiilivikkusukkussi, ja, namminiiliveriasaassagussi anartarfiit kuuttarnerat unissaaq. Ila allaat taamatut nipeqarlutik. Allaammi aamma utoqqaliartortut tassunga pisarput. Aqqalu Lyngekkut takoreerpugut ilanngussaat, ilarpassuilu allat. Kingullermi allaat tusarnaarpara SIK siulittaasua aamma tassunga killissimarpalugunartoq. Imaassinnaavoq eqqunngitsoq paatsoorsimasinnaavara. Kisianni taamatut nipeqarpalukkami aamma. Ernumasut paasisinnaavakka. Taanna taapallalaassavara. Ernumassutimmi imaannaanngitsuupput. Piili aqagu 16-inik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarluni naalakkersuisut siulittaasunngorpat Suna tamaviat ajalusuussaaq namminiilivitsissagamitigut, bloktilskud annaassagatsigu, akissarsiat suna tamaviat unissagami ullormiit ullormut. Ima ukiut sisamat iluanni. Arlaat. Unneqqarillunga taassavara imatut, uanga qulakkeersinnaanngilara Danmark sorusunnersoq. Kisianni qulakkeersinnaasara unaavoq, uanga pilersaaruteqarpunga. Timmisartortartuunikuuvunga ukiorpassuarni, nunanut allanut niuernermut immikkut ilisimasalittut ilinniaqqinnikuullunga pilersaarusiorneq sungiusarnikuullunga aamma. Taakkunannga marlunnik aamma nammineq suliffeqarfiuteqarnikuuvunga. Siumut isigisumik pilersaarusiorneq ilarivaa qallunaatut ateqarpoq scenarieplanlægning. Imatut pisoqarpat taava qanoq iliussuugut. Imatut pisoqarpat qanoq iliussuugut. Imatut pisoqarpat qanoq iliussuugut. Taamaammat aamma oqartunga. Uanga kunngikkormiut akerarinngilakkit. Kisianni kunngiitsuuffik Kalaallit Nunaat takorloorpara naalakkersuinikkut. Ilageeqarnikkullu taakku attuumassutigut kunngeqarfimmiittut ila inuppalaassuseq tassaniittoq ajorinngivippara ingerlaqqinnissaq. Uanga akerliunngilanga tassani. Uanga oqarnianngilanga ilissi allat aamma akerarissavasi kunngikkormiut arlaalluunniit. Taamaammat aamma malunnartoq, inatsit tunngaviusumik, siunnersuummi kunngiitsuuffittut siunnerfigigaatigut tassa republikki. Kisianni taava tassani uanga ingerlaannaq oqarnikuugama aap paasinarpoq. Nuna tamalaat iluanni pilersaarusiortarnerit assigisaallu qiviaraanni nalinginnaasuugut naalagaaffiit nutaat kunngeqarneq atorneq ajoraat. Sooq demokratiunnginnami. Kisianni uagut taava qimattariaqanngilarput ilagiinni taanna attuumassuseq. Neriuppunga taanna paasinartoq. Taava soorlu oqartoq ernumasut taakku immaqa amerlanerpaartaat, iluarisarpaat tusassallugu, Siumukkut Inuit Ataqatigiit Demokraatit ernumavugut uku aaqqitseqqaarlugit. Uanga qulakkeerusutumma aatsaat uniffigisanni pingaarnertut inissisimaffigisaa tassaavoq qulakkeersinnaavara pilersaarusiornikuuvugut taasinnaanngilagut tamaasa sioqqutsisumik sooq akeqqagut taakku unitsinniarsarissaamikkit qulakkeerniarlugu namminiilivinnginnissarput. Taamaammat isumaqatiginninniarnerit qanoq inerneqarnissaat inissiffigereerlugu namminiilivinnermik oqallinneq ingerlanneqarsinnaanngilaq assersuut pitsaanerpaaq Savalimmiormiut. Savalimmiormiut taakku oqaramik ukiut 15-it bloktilskudeqarsinnaagutta aap namminiilivikkusuppugut. Ingerlaannaq taava Danmarkiuna tassanngaanniit oqartut, ukiut sisamat taamaallaat. Taava Savalimmiormiut oqarput, sussa. Namminiilivikkusunngilagut taava. Uanga malugereerpara tassunga inissinniarneqaannavittugut namminiilivinnissamut akerliusunik. Inuit ernumasaarlugit oqarlutik takkuuk biili eqqunngitsumik oqaluppoq, salluliorpoq, ukiut sisamaannaat taperneqarsinnaavugut, kisianni eqqarsaatiginngilaat arlalippassuit nuna tamalaat akornanni isumaqatigiissuit malillugit pisinnaatitaaffigut periarfissagullu. Danmark uanga kisianni isumalluutiginngilara. USA kisianni isumalluutiginngilara. Kisianni nunani allani isumalluuteqarpunga. Isumalluutigaara niueqatigerusukkaatigut, suleqatigerusukkaatigut. Aatsaallu taama nunarput nuannarineqartigaa nunarsuarmioqatitsinni. Aatsaat taama tusaamaneqartigaagut. Taamaammat pisinnaatitaaffiit ullumikkut eqqartorneqartillugit utoqqatsissutigineqartartut tassaanerukkasuttarpoq Danmarki akilersornavianngilaq namminiilivinnissarsi. Ajunngilaq, torrak, allanik periarfissaqarpugut, allanik pilersaarutissavarput, kisianni ammasumik eqqartorneqarsinnaanngillat. Tatiginninneq taamaammat uanniittariaqarpoq, ilissinnullu neriorsuutiga uaniippoq. Uanga aqagu 16-inik tunuliaqutaqarlunga Inatsisartuni siulittaasunngussaagaluaruma. Isumaqatiginninniarnerit aallartissapput. Uanga pilersaarutigisimasakka tipisiuinissat nunanut allanut assigisaanullu ingerlaannaq aallartissapput. Naammassiguma Inatsisartuni suliara saqqummiutissaaq. Akuerineqarpat qaammarsaariarluta qanoruna isumaqartoq innuttaasut taasinneqassapput. Tassa imaappoq. Uagut takorluugarput. Ukiup ataatsip, ukiut marluk ingerlaneranni pisinnaaguttoorpoq. Killilersorneqartarianngilarluta aatsaat imatut imaasereerutta. Ukiut marluk oqarta. Ukiut marluk iluanni aatsaammi ukiup ataatsip qaangiuppat sinnilaarlugu qinersiussaagut. Taamaammat ukiut marluk ingerlaneranni namminiilivikkumaarpugut. 2030 angutinnagu immaqa taamatut oqaraanni. Inatsit tunngavisussat taanna sioqqullugu naammassisinnaavarput? Ilaana. Illersornissamut isumaqatigiissut USA-mut naammassisinnaavarput? Ilaana. NATO-mut ilaasortaarusunnerluta isummerfigereersinnaavarput taamanikkussamut? Ilaana. Suarsuppassuit suliarisinnaavagut massakkut. Kisianni siulliutassaq tassaavoq Nipituumik suaarutiginissaa Danmarkimi aniniarpugut. Immaqaanngitsoq qanorluunniit aniniarpugut. Taamatut isumminngikkaanni ataasinnguamilluunniit piviusorsiortutut isigineqarnavianngillat allaniit taava ingerlaannaq ajortisaarissapput, oqassapput tapiissuteqarsinnaanngilasi, suleqatiginianngilatsigit Danmarkimiit. Tassa taanna eqqumaffigineqartussaq eqqartornerani. Taakkulu inuiaat marloqiusamik avinneqaannanngilagut, arlaqarpugut assigiinngitsumik isummertut, aamma ajunngilaq. Kisianni uanga qaangertikkusutara, Inuit Ataqatigiikkutut uppertitsiniaajunnaarlutik, suna tamaat aaqqeqqaarlugu taamaasiorsinnaavugumik oqalunnerat, pingaaruteqarpoq ersersaqqissallugu tassani. Ilimagivippara ikinnerussuteqalerunik tapertaasinnaassasut Inuit Ataqatigiit. Uagut takutikkunikkutsigu qanoq naalagaaffinngornissaq aqqutissaqarnersoq innuttaasut piumasut. Immaqa taava kiisami akerliuinnaassagaluarpoq, kisianni taava amerlanerussuteqartitsiusinnaanngillat. Aamma Siumukkut siuttuusinnaanngillat taamaasiorniarutta. Takusinnaanngivippara siulittaasuulluni taarsoraluarpat, Aki-Matildaluunniit, siulittaasunngoraluarpat, Siumumi takusinnaanngilara qanoq tunuliaqutai tassunga sangutinneqarsinnaanersut. Immaqa amerlaqutaasinnaapput taakkua. Kisianni ukiut qassit misilippaat, massakkut pingajussaat namminiilivinnissamut naalakkersuisuutitaqarput Siumukkut. Marloriarlutik nammineq siuttuullutik. Massakkut siuttuunatik, siuttuuffigisaallu massakkut namminiivikkusunnatik. Taamaammat takusinnaanngilara qanoq Siumut iluatsitsisinnaanersoq. Ajoraluartumik. Aattorniarsarinngilakka, ajoqusersorniarsarinngilakka. Kisianni, ja. Nalunngilara aamma amerlanerit. Sualummik Inuit Ataqatigiinni tusarnaarneq ajorpaannga. Soqutiginngivippara qanoq oqariartuuteqarnersunga. Kamaruujuuginnartarput piumasatik pisinnaanngikkagamikkit uagut angertilluta. Nalunngilara. Tassa ippassaq aamma takuarput. Qinngarivaa qungujulagama oqariartuutaanut. Qungujulagunga soorunami eqqunngitsunik aamma imaqartillugu oqariartuuteqarmat. Akerlianik ataasinnguamilluunniit ilaliineq ajorput paasigaangamikku eqqunngitsumik inissittoortarlutik. Taamaammat pissanganalaartorujuk killiffik. TikTokimi saalaarpunga. Aamma tassani allattoqalaarami. Arctic Jakob Berthelsen, apeqqutigisat, akilaarnikuuara siusinnerusukkut. Tassa Maniitsumut tunngasoq. Kommunalbestyrelsimi Qeqqata Kommuniani Naleraq ilaasortaatitaqarpoq. Uanga siulittaasuuvunga Naleraq nuna tamakkerlugu. Nuliannguaralu kommunalbestyrelsimi ilaasortaalani kisianni sullissisuuvoq atorfilittaagami. Uanga tassani isummernaveersaaqqalaarpunga. Qeqqata Kommuniani ilaasortagut tassani isummertikkusukkakkit. Neriuppunga ajorinngikkit taanna unneqqaallunga taalaaginnarakku. Ilumuippoq Christina, tassa namminiilivinnissaq oqallisaavoq ukiut taamannaannaq. Taamaalluinnarpoq. Jens Danager allappoq. Enhedslisten Grønlandsudvalget ilaasortaat Christian Juhl oqarpoq. Ukiut sisamat iluanni nunarput namminiilivinnariaasoq. Tassami taanna uanga ajornartorsiutigilaariga sooq aatsaat qallunaat oqaraangata ilaatigut upperisarparput. Illiunngitsoq kisianni nunatsinni. Tamanna uanga oqarnaveersaalaartartunga qaqugorpiaq. Avaareerpugut, misilereerparput. 21-mi namminiilivinnissaq Naleqqap siunertarinikuugaluarpaa uanga suli ilanngutsinnanga. 18-imi ilanngukkama tassani 21 suli pimoorunneqarnersoq apeqqutigineqarpoq. Tassanilu Hansi aperineqarami oqarpoq ajunngilaq suu. Ukiumut taasisinnaavugut Naleraq piumagussi. Uanga massakkut sooq ukiumut ikkussinngilanga avaarama partiinut anginernut marlunnut. Pimoorussinnginnerat isumaqarami qanorsuarluunniit uanga pimoorussitigaluaruma ajorsartissavaannga amerlanerussuteqartitsinaveersaarlutik. Uanga massakkut Naalakkersuisut siulittaasuutinnanga neriorsuinianngilanga qaquguussanersoq. Qinersisikka ima amerlatigissappata uanga Naalakkersuisut siulittaasuutillunga taava avaqqunneqarsinnaanngilaq uanga pisussaaffigissarakku aqqutissiuissallunga. Naalakkersuisut siulittaasuutit suliassaraat taanna. Naalakkersuisut allat suliassarinngilaat, innuttaasut suliassarinngilaat, partiit allat suliassarinngilaat, Inatsisartut suliassarinngilaat, Naalakkersuisut siulittaasuat aqqutissiuisuusussaavoq namminiilivinnissamut. Naalagaaffinngornissamut. Kisianni partiit Inatsisartuni ilaasortaasut akuerisussaavaat suliaat. Innuttaasut taasinermikkut akuerisussaavaat suliaat. Allannguutissaqassappallu taakkuninnga marlunnik paasineqassaaq. Kisianni ingiinnarluni oqarluni allat suliassaraat innuttaasut suleqatigalugit bla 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 naamiivik. Taamatut inissittoqarsinnaanngilaq. Tassa 2030-mi aamma uanga ajorinngivippara taanna siunniuffigisinnaavarput kisianni soorlu oqartunga taava ajortussarsiuinnavissappat taanna tikitsinnagu aamma eqqaamassavarput nunarput imaannaanngitsorujummik inissittussaavoq mittarfissuit piareerpata. Demokraatini Nivi Olsenip eqqartugaa ippassaq taalaartariaqarpara tassani. Paasilluarsimagunannginnamiuk qanoq aningaasarsiorneq ingerlasarnersoq. Massakkut aningaasarpassuit, milliarderpassuit attartorlugit nunatsinni atorneqarput. Taakku kaaviiaarput, aningaasanik kaaviiaartitsipput, isertitaqarluarpugut. Naammassippata mittarfissuit, aningaasat attartukkat atorneqarunnaassapput nungussammata akilersorneqalissapput. Nunatsinniit millioni taamannaannaq anialissapput. Unikaallassaaq aningaasanik kaaviiaartitsineq. Takornarialerinermik paarlanneqarnavianngilaq qallunaat suli ullumikkutut ingerlatsisarniarpata, nunatsinni pingaarnerutinneqarniarpata. Taamaammat aningaasat annissorneqartut sukkatsisaannassavagut Danmarkimut. Taamaammat imaannaanngitsorujummik tikikkiartorparput suli paasinngisaat Demokraatit taamanili akerliugatta sooq akerlilernermut tunngavipput. Attartuilluni taama aningaasanik amerlatigisunik ineriartortitsineq pitinneqarsinnaanngilaq. Naqqaneertariaqarput kalaallit kinaassusaa inisseriarlugu qanoq aningaasarsiortinniarnerigut periarfissiinniarnerigut siulliuteqqaartariaqaraluarpagut. Kisianni massakkut killiffik unaavoq uagut suleqataavugut taamaammat unneqqarillunga uanga oqassaanga periarfissanik pilersitsisinnaagaluarpugut suli mittarfissuit tungaatigut. Kisianni suli takusaqanngilanga partiini allani kinaassuseq inissinngikkaanni qanoq ingerlaarnissamut torraallaasumik inissiinersoq. Atassut kamaqqippoq qanittumi kinaassuseq eqqartoqqileratsigu nammineq qaqitaannut qanoq kaaviiaartitsinerusinnaanersugut nunatsinni takornarialerineq oqarpoq Jeremiah kinaassuseq eqqartulerpaat. Soorunami ataqatigiipput. Nå, ukorsiinnguinnaq skål. Massakkut qulingiluanngorpoq. Aqagu nuliannguaq tikittussaavoq. Tamaanga immaqa killikkusulaarpunga. Aamma apeqquterpaaluit unitsittoorsimagaanni Facebookimi utoqqatserpunga. Unitsissimagakku scrollernera taava ingerlaqqinngitsoortarami takunngitsoorakku apeqqutit nutaat. Hans Jonathansen apeqqutaa, sooruna naalagaaffinngornissaq taama ajornartigisoq, politikerit sooq taama paamaarutigaat naalagaaffinngornissatsinnut. Nunarput immaqa tassunga killitsiinnarukku, misissuinerit Dartmouth Collegemi professori maaniimmat oqaluttuarivaa misissuisimalluni. Sivitsorsarneqaraangat namminiilivinnissaq politikeritai innuttaasuunngitsut politikerit sapileraluttuinnartarput. Pingaarnertut isigilertaramikku nammineq aningaasarsiornissartik nammineq ajunngitsumik inuuneqarnissartik. Taava takorloorsinnaajunnaartaramikku, namminiilivikkutta, uagut nammineq akisussaaffigissavarput aningaasarsiorneq, peqqinnissaqarfik, haja, uanga sussa. Taava ajornannginneruvoq allat tikkuartorlugit inuusinnaaneq. Taanna misissuineq takutereernikuuaa tassunga killittuartartoq. Taamaammat pingaaruteqartorujuuvoq politikerinik aammalu partiinik pimoorussisunik uani sapinngitsunik qinersinissap tulliani. Neriuppunga taanna eqqaamajumaarissi. Fari, tappoq kalaalerpassuugut, kalaalerpassuusugut kunngeqarusuttuupput, qujanaq Island assersuutigiginngikkit pilluarillu. Qujanarsuaq, tassa taamaappoq ila kunngeqqormiut ilarpassuisa nuannarisorujuuaat, taamaammat aamma, uanga unneqqarillugu taava tassa attuumassuteqarfiginiartigit ilageeqarnikkut tassani qullersaarut dronningi, taamaammat aamma suli Islandiliartarpoq. Tussaartinngivippara taannartaa. Alloriarnanngitsut ernumasut oqaatigisarpai bla bla bla. Kisianni inatsisit malillugit naleqqerpaa isumaga. Qujanarsuaq. Mette Lyberth, alianaattoq, hej Mette. Danmarkimi pilersorneqarneq amigaatigineqalersoq Amerikkarmiut Canadamiillu pilersorneqarnermik taarserneqarpoq sakkutoqarnikkut radararfiit nunaminertaanillu atortuulersinneqalernerisigut uggornaq Googlemiikkunnaartoq 2013-imi atuarnikuusara. Ilumoorluinnarpoq. Ilumoorluinnarpoq. Julius Samuelsen takulaarlugu una takullugu Trump suleqatigisinnaavarsi taava. Uanga aalajangerneq ajorparput kikkut siuttorissagaangat nunat allat. Uanga uannut soqutaavallaanngilaq kina siuttuunersoq USA-mi. Kisianni unneqqarillugu taassavara Trumpip siullerpaalluni nunarput inissippaa nunarsuarmioqatitta eqqarsartariaasiannik, massakkumullu annerusumik torrallaasutut isiginngilara uanga, Biden nunatta tungaanut. Ileqqorissaarniarnermut Danmarkimut taanna. Kalaallit Nunaanni immikkut inissinneqarsinnaava kunngitsuunikuullunilu kunngimut nuannarisaqaramik kristumiunermut aqqani. Suu tassa taanna, kunngitsuuffiugaanni isumaqarami naalakkersuinikkut taavalu pigineqarnikkut kunngimik ingerlataanani. Soorlu republikkiuvoq Islandi, kunngitsuuffiuvoq. Kisianni ilageeqarnikkut, kunngikkormiut tassani qullersaaralugit. Aqqalu Huk allappoq: Aqagu oqallittussaavusi ataatsimiittarfimmi aningaasaqarnermut siunnersuut 2024-moortoq eqqaamanngikkigama ilissi qanoq qaqitsinikuunersusi. Uummaa arlalinnik peqarpugut kisianni isumaqatiginninniarnerniikkamik. Kisianni, ajornartorsiut uaniippoq. Naalakkersuisooqatigiinni nikinnerminni tukalaartorujuunngorami. Momsi siunertaanikuugami aaqqissuusseqqinnissamut, momsimi taavara VAT eqqussuinermut akitsuut. Assigiinngitsorpassuarnik uiarterlugu massakkut Erik Jensen taakkartoraluarpaa. Kisianni inuit kaasarfianni aallerusullutik assut suli siunertaqarnikuupput naalakkersuisooqatigiit. Uagut taanna toqqaannarnikuuvugut, takulaarusupparput qanoruna takorluugarnersugut imaassinnaammat arlaannik torrallaaniaraluartut kisianni takusaqanngilagut suli. Uagut siunnersuuteqarnikuuvugut aaqqissuusseqqinnissamut. Tassani imatut taakkartorsinnaavara skatti 29 procent. Ilanngaatit 0. Kommunimut skatti 0. Tamakkorpassuit. Taava kommunit bloktilskudimik isumaqatiginninniarnerit aningaasanik pisassapput. Taamatullu qulakkeersinnaallussallutigu selskabsskattit naligiimmik kommuninut tunniussorneqarsinnaanissaat. Ullumikkut Nuuk millionerparujorujorunnik kommunini allani annertunerujummik aningaasanik pissarsiarput, akissarsiat isertitaaniit aammalu selskabsskattiniit. Nikingasorujorujummik ingerlatsineqarnikuuvoq, taamaammat tupinnanngilaq Nuuk ineriartornikoq sineriallu naamik. Taanna suleriuseq uagut allanngorniarlugu siunnersuuteqarnikuuvugut aaqqissuusseqqinnissamik. Nalinginnerulernissamik pimoorussilluta uagut siunnersuuteqarnikuuvugut. Massakkut iluareqqusaarneq malugisinnaavarput atorneqartoq. Inuit kaasarfiiniit tillinnerunngilaq, tiguseriarluni aappaanik tunniussuerusunneq ujartorneqartoq takunikuuarput. Kisianni pimoorunnera sorleq suli takunngilarput. Taamaammat takulaarumaarparput. Naleqqap tunuliaqutitissai nukittorsartigu, ilaana qujan. Akileraarutit nunatsinni qaffakkaluttuinnartut killormut Danmarkimi pisiassat akilleqqiinnarput killormut akitsuuterput qaffappoq. So. Life is hard. Tuiluaqqat. Naggasiutiginiaruk. Life is hard. Tassa, nalinginnaasumik, reklamerineq ajorpunga, imaattoqaraangatta, liveraangatta. Kisianni TikTokimiikkama aamma, immaqa kamera uunga nuulaarukku. Uani TikTokimiikkama aamma. Reklamerisarmata, aana Californiamiit ikani. Portlandimiikkut pisiniarfiutaat, taamaammat neriuppunga alakkassamaarisi. Nuanneqaat, torraqaat, suliaat. Taamani tapersersoqatigiilluta uanga iluarisartorujuuara, nutaaliortoqaraangat aamma peqataaffigilaassallugit. Imminnut aajuku taakkeqattaartoq torrak. Gert Brask, hvornår hjemtages i Fødevarestyrelsen? De kommer ikke til at gøre det. Vi har krævet det i 2021 koalitionsaftalen. De droppede den rimelig hurtigt efter, vi røg ud. Så, ja. Nå, ukorsinnguinnaq unnuppoq. Uanga aamma ingerlaarusuppunga. Ullaarli arfineq-pingasunut maaniinnikuullunga tamaanga killikkallalaarniarpunga. Neriuppunga ajornanngikkussi una formateq TikTokimi, telefoni taamatut paaralugu, taavalu kiamma allatariga aap pisortat suliffeqarfiutaanni taanna, TikTok atoqqusaannginnera takoreerpara aamma uanga, paasissutissat apuussorniarutsigit sineriatsinnut uanga periarfissat tamaasa atorusuppakka. Tusagassiorfiit naatsorsuutigisinnaanngilagut piumasaannatik ikkussortarpaat aqutassarinngilagut. Taamaammat uagut apuussaqarniaraangatta aqqutituaq TikTok, Facebook, YouTube. Allanut takusaqarsinnaannginnama periarfissanik uanga aamma atorallassavara, neriuppunga ajorinngikkissi. Nå, ukorsi unnummut qujanarsuaq, ajoqaaq suulumi Facebookimi apeqqutit tamakkersinnaannginnakkit, TikTokimi aamma, apeqqutit tamakkersinnaanikuunnginnakkit, kisianni qujanarsuaq, malinnaagassi taamatut, unnuk neriuppunga atorluarumaarassi 2 tiimi Assaa. Sivitsuuppara. Aatsaannguaq qiviarlugu. Hov, taama sivisuisumik aallakaatitsivugut. Sivitsuupparput ilaa. 2 tiimi sinnilaarparput. Unnummut qujanarsuaq. Immaqa takisuuliornanga. Takuss. Bye bye Facebook. Taava TikTokimi qivialerpassi.